Caerau Trelai sy'n herio Cei Connah nawr yn sgorio, sy'n cynnwys Sylwebaeth Saesneg ar y botwm coch. To watch this match with commentary in English, press the red button if you're watching on Sky, Freeview or Virgin Media, and if you have a TiVo or Sky Q box, access settings and use the audio selection option. Any problems, please contact our viewers hotline. Draw ni'n fyw felly I Gwrt-yr-Ala. Mae sgorio di mynd am dro I Trelai. Croeso I gartre Caerau. Y gêm fyw o'r S4C heddi yw'r gêm ola yn Rownd Wyth Olaf Cwpan Cymru. Ac mae'r deiliad yma, Cei Connah o uwch gynghrair Cymru. Y gêm gyntaf erioed rhwng y clybiau yma, mae'n dipyn o gêm hefyd ar Gwrt-yr-Ala. Os chi'n nabod y brifddinas, ni hanner ffordd rhwng Croes Cwrlwys a'r stadiwm yn Lecwydd, ddim yn bell o stadiwm dinas Caerdydd, ond mae'n teimlo fel byd gwahanol iawn fan hyn. Dyna'r gêm, Caerau Trelai yn erbyn Cei Connah, Rownd Wyth Olaf Cwpan Cymru JD. Ni'n barod amdani ar brynhawn di Syl, pnawn da I chi. Croeso ato ni, croeso I Dylan Blaen hefyd, sy'n cadw cwmni fi, braf cael fod yma. Diolch Dylan. Aelod o tîm y fforddi Llanelli, gewn ni gylfeu siarad am Llanelli, achos maen nhw yn y rown gynderfynol o ran Cwpan Cymru. Digon amser I sôn am hynny. Yw Caerau Trelai, ys gofeth nhw ymuno dych chi'n y 4 ola, Dylan? Wel, mae yna gobeith nhw. Maen nhw gatre fan hyn, modau weddol anodd fan hyn, yr ca yn eitha drwm, a mae yna tîm dda gyda Caerau, a ni'n disgwyl gêm dda fan hyn heddi. Pa fath o dîm? Sut bydde ti'n disgrifio nhw felly? Maen nhw'n tîm sy'n wario PêL-DROED, tîm ifanc, young guns fel maen nhw'n gael eu unen, maen nhw yn hoffi chwarae, ond fi'n credu bydden nhw'n digon sy'n hwyrol heddi o ran y modau I sicrhau bod nhw'n chwarae yn y trydydd olaf o'r ca. A mae nhw'n chwaraewyr dda yn y mosod, Liam Bishop, Howell Davies, chwaraewyr talentog, a bydd yna disgwyliadau pan maen nhw ar y bêl yn y trydydd olaf, ond nhw'n gwneud y chwarae'n dda fyna I Caerau Trelai. Ie, dyna beth sydd I ddod. Ni'n barod amdani fan hyn, dim amheuaeth am hynny. Y gêm ola yn yr wyth ola, fel o'n i'n sôn, dewch chi edrych ar beth arall sydd wedi digwydd penwythnos yma. Mae'r Seintiau Newydd drwodd i'r 4 ola yn ennill o 5 I ddim yn erbyn Ebus ar y brig yng Nghynghrair y Gogledd. A mae yna gysylltiad Caernarfon ar gêm yma, Ben Clark ar gyntaf. Oedd e gyda Caernarfon am gyfnod, ond oedd e ar fenthyg. Leo Smith yn cael yr ail. Wedyn ni fan hyn, drychwch ar hon. Kieran Smith ddim eisiau gweld hon eto. Gol yw rwyd I hun. Sean Bradley sy'n cael nesaf. Zach Clark yn sgorio hefyd. Dylan, fel rhywun sydd ar y brig yn y de, yn gweld beth mae rhywun ar y brig yn y gogledd yn neud, chi'n barod? Os ewch chi fyny tymor nesaf? Wel, ie, mae'n cam enfawr yn ydy, ni'n gweld fan hyn, ond mae pob un yn erbyn y Seintiau. Ie, mae'n deg, I fod yn deg, mae'n eithriad. Mae'n gêm anodd, pe bynnag sydd yn chwarae yn erbyn nhw. Reit, beth am hon? 5 yn erbyn 6 yng Nghynghrair y de, di sgôr ar yr egwyl, ond Cam Brian yn mynd a hi, Tim Parker yn cael 2, gyda rhyw 20 munud I fynd, sgorio nhw 2 gol mewn rhyw 10 munud fan hyn. Parker yn cael yr ail hefyd yn y pen draw, wedyn Callum Bateman. Sut ydych chi'n disgwyl gweld hon I fynd? Ie, wel fi'n nawr y 4 na, yn dda iawn. Ni'n meddwl. Bateman, Tom Hillman, Josh Allen, Tim Parker, chwaraewyr arbennig fan hyn. So ti'n gwybod bod gyda Cambry yn ymosod arbennig a ni'n gweld nhw'n cymeryd mantais fan hyn yn erbyn gyfyrddin, ond bydd gyfyrddin yn siomedig gyda canlyniad yma. Cyfle iddyn nhw o ran tymor nhw. Cam Brian yn y 4 ola am y tro cyntaf erioed. Wedyn ni, tîm Dylan, Llanelli yn Nimbych. Gadewch chi ddyn hwyr, Dylan. A ni'n meddwl bod yn amser berffaith I sgori. Na, ti'n gwybod, oedd e'n gêm anodd. Oedd y gêm wedi mynd un ffordd na'r llall, ond ni jyst yn hapus iawn bod ni wedi cael y fudigoliaeth yn yr rownd gynderfynol. Wel ie, Alex Giardelli yn sgorio, rhyw 96 o funudau ar y cloc. Drama yn y cwpan, ydyn ni'n mynd I gael hwnna fan hyn heddi. Dewch chi ni glywed gan y rheolwyr, Sioned David, sydd wedi bod yn holi. Dean, here we go, and I've got to say, we've just arrived, but we can already feel like this is going to be a lot of fun today. How much are you and how much of the team looking forward to facing Connah's Quay? No, we're really excited for the occasion. Across all platforms this week, there's been a real buzz. We've had a lot of support from the community, and there's a historic moment for the club. We know it's going to be difficult. They're an excellent team. They've got a quality manager. But equally, the magic of the cup and the reason why everyone loves it is there's always that chance of an upset. And we've got to pull on past experiences, beating Barry Town and
Bala as well. And look, we've got every chance today, as long as the boys are in the right mindset, and I know they will. They'll give everything for the community. So I'm looking forward to it. It's got a proper cup type feel to it. You know, the pitch is a level for both teams. Just for my boys now, it's just get the mindset. You see the pitch, you know what sort of footwear you're going to wear, and be ready for the kick-off. I wanted to ask you about that because the fact that you've beaten 2 Cymru Prem teams already in this brilliant journey that you've been on, how much belief will that give you, and is that something you've spoken about with your players? Look, it's something that we've got to constantly remind them in terms of just that mentality. We've got a young group of players. They're excited. We've got to contain that. We know it's going to be really difficult today. We've got to stick together. We've got to work in tandem. We've got to do all the sort of ugly side of the game really well. And then when we get those moments, we've got to be clinical, especially in Bala, scoring late on. Again, against Barry, coming back from three times down. We've shown our resilience. And look, we're quietly confident we can put on a performance today. So yeah, looking forward to it. Listen, the opponents that we have today, we've given massive respect. They're a very good team. Like to play football, so we've watched them numerous times, done our homework, so we know it's not going to be an easy game for us. Billy, diolch. Billy Painter a dyn wyla gyda Sioned Dafydd. Sioned yn sôn fan yna am y ffaith bod Caerau wedi ennill yn ebyn 2 dîm o uwch Gynghrair Cymru yn barod. Bala yn y rownd ddiwethaf. Cyn honna, ennill yn y Bari ar gicio'r Smotin. Oedd hi'n 2-1. Ond beth am hon, reit ar y diwedd yn taro yn ebyn y Bala. Charlie Lewis am eiliad. Am eiliad. Ti'n gweld y dathlu fan hyn yn y cornel a gol arbennig. A na beth da nhw, ni'n sôn am beth sydd da nhw yn y rhan ymosod o'r ca. A os geith nhw cyfleuon, fe fydd nhw'n cymeryd nhw. Gollon nhw'n ebyn y Bala flwyddyn cyn hynny, yn yr un rownd o 4-1, felly maen nhw'n amlwg falle'n dysgu. Ond lot o sôn o'r chwaraewyr yn gweud bod nhw wedi dysgu bod angen cystadlu'n gorfforol yn ebyn tîm fel Bala. Bydd hi'n debyg heddi? Bydd hi'n debyg os na yn fwy gyda Cei Connah, bod tîm corfforol, a bydd angen bod y chwaraewyr yn sicrhau bod nhw'n brwydro am bopeth, yn wedi yn y canol ca. Ti'n meddwl bod ni'n gweld gêm weddol uniongyrchol, yn wedi cychwyn y gêm, le bydd tîmau ddim am cymeryd gormod o risgau yn y cefn, felly bydd angen brwydro am yr ail bêl na, a wedyn pan mae'r cyfleon yn dod yn y trydydd olaf, na le bydd angen i'r chwaraewyr yn dangos y ddoniau ac i sicrhau bod nhw'n creu rhyw fath o ergydion ar gôl yn aml. Crediad Cei Connah i'r rownd yma. Maen nhw ond i chwarae clybiau o'r cyngreiriau is o'r ail hain. Dyn nhw'n cwyno am hynny, yn amlwg, gyda lle nhw'n Gydfa a Trefelyn. Wedyn ni rownd ddiwetha, nebyn y Wyddgrug, John Disney yn taro. Oedd e'n cam sefyll, dim bod nhw'n poeni am hynny. A'r peth yw, yn realistig, dyma'r cyfle gorau nhw gyrraedd Ewrop am hynny trwy'r cwpan. Yn sicr ti'n gwybod, hwn yn cwpan allweddol iddyn nhw tymor yma, a nethon ni clywed Billy Painter yn sôn fyna am beth i'n meddwl bwysig ma fe. Clywed bod nhw wedi gwneud gwaith cytre nhw o ran yr gwrthwynebu'r heddi, a ti'n gwybod, fuddugoliaeth 1 i ddim fan hyn. Fi'n siŵr fydd nhw'n cymeryd hwnna unwaith eto heddi. Wel, dyna lle ni arni. Rownd Wyth Olaf Cwpan Cymru. Caerau Trelai yn croesawu ni pnawn yma. O'n i sôn am Cwpan Cymru, mae rheolwr Cymru yma hefyd yn barod i wylio. Mae'n y glwb sydd wedi creu gan y bobl ar gyfer y bobl. A bobl bach, mae Bellamy yma hefyd. Y gêm fyw ar S4C, amser cinio'r Rownd i Sul, Cwpan Cymru. Ni'n barod amdani, dim amheuaeth am hynny. Felly, ni sgwrs da fe yn ystod y pnawn. Bydd ni'n ôl nawr.
Croeso nôl ato ni. Amser cinio, pnawn di Sul, Cwpan Cymru. Be well, ni di mynd am dro I Trelai. Caerau Trelai yn cwrdd â Cei Connah. Cei Connah yw'r deiliad, cofiwch. Eisiau cadw gafel ar y cwpan yma. Ffordd I Ewrop. I bwy bynnag sy'n codi'r cwpan. 3 clwb yn barod yn y 4 ola. Seintiau newydd, Llanelli, Cambrian United, pwy arall fydd yn cyrraedd y 4 ola. Dyma nhw'n dod. Cei Connah a Caerau. Mae'n dipyn o achlysur fan hyn. Clwb yng nghanol y gymuned. Yng nghalon y gymuned hefyd. A mae'r gymuned wedi dod allan i'w cefnogi. Reit, yn ymuno dan tîmau sylwebu. English language commentary available as usual on the red button. We have first manager Tony Pennock, and it's great to welcome Jonah back. Mark Jones back with us today, fighting fit, the man who's won this competition as a manager. Ac yn aros amdanoch chi, gyda ni'n Gymraeg, mae Mike Davies wrth ddiolch ar Emlyn Lewis, pnawn da gyfeillion. Diolch yn fawr I ti Dylan. I gadarnhau, mae cochion Llanelli, gleision Cambrian United, y 2 o gynghrair y de, y seintiau newydd o'r uwch gynghrair, eisoes drwodd I 4 ola Cwpan Cymru. Pwy fydd yn ymuno â nhw? Wel, Caerau Trelai sy'n ddegfed yng nghynghrair y de, eisoes di curo y Bari a'r Bala o'r uwch gynghrair yn ceisio creu sioc arall wrth anelu at curo'r deiliad Cei Connah sy'n 8fed yn yr uwch gynghrair. Fydd ddim yn rhwydd yma, mae'r amodau'n anodd o dan drad. Ac o ran y newyddion tîmau, mae Caerau Trelai yn ei 2 newid o'r tîm gollodd yn erbyn Llanillid fawr. Mae Jack Turner ac Oliver Redhead yn cael eu cynnwys, ond maen nhw heb Brandon y Griffiths. O ran Cei Connah, 2 newid I tîm Billy Painter o'r tîm gollodd yn erbyn Llansawel. Ben Nash wedi wahardd, Dan Roberts yn dod mewn, a Sam Durrant yn cychwyn I gêm gyntaf i'r clwb ers ymuno o Dundalk. A dyna'r tîm gan Caerau fyna, X yn y gol, Shepherd, Turner a Lewis a Davies yn 4 yn ganol cae. 4-5-1 dyn ni'n meddwl fydd hwn. Dyn ni ddim yn siŵr pwy fydd yn chwarae fel rhif 9, Hywel Davies, efallai Jack Ashford wedi clywed, ond edrych mlaen am y gêm, sut mae Caerau yn setio fyny. Hefyd, dyn ni efo Cei Connah, maen nhw yn neud 4-4-1, efo Paul Roberts Edwards a Marriott yn y cefn. Disney jyst yn edrych ar ôl nhw. Woodcott, dyn ni'n meddwl bydd yn siŵr yn agosach tuag at Kenny fel 4-4-2, a Durant a Hughes ar bob asgell. Durant sydd wedi ymuno â'r clwb y mis Ionawr, hen o Everton, Lerpwl a Dundalk dymor diwethaf, wedi cael 6 caps I Sri Lanka. Edrych ymlaen sut mae'n mynd I delio efo'r amodau yn Caerau heddiw. Ei dyfarnwr y prynaw yma yw'r profiadol Bryn Markham Jones o Abertawe. Mae wedi dyfarnu 2 gêm yn barod yng Cwpan Cymru, y 2 yn cynnwys Rhydaman yn ennill yn Aber ond colli yn erbyn Hwlffordd ar giciau o'r smotyn. Da ni efo Charlie Lewis hefyd o Caerau, fe nath sgorio gol yn y munudau diwethaf yn erbyn Bala. Chwaraewr talentog iawn, technegol iawn, a gen I weld faint o effaith geith yn erbyn y Cei Connah prynaw yma. Wel hefyd wedi ymuno ni yn y pwynt sylwebu sydd wedi dringo'r ysgol uchaf dwi wedi eriod wedi dringo. Mae Dr Dylan blaen llongyfarchiadau I chi Llanelli. Dylan ar gyrraedd y 4 ola. Alex Giardelli yn sgorio yn dathlu fel Marco Tardelli yn 82. Diolch Mike, wrth y modd gyda'r fuddugoliaeth na dwi. Wel, fel wedes I, yr amodau ddim yn mynd I fod yn rhwydd i'r 2 dîm o dan drad. Bishop I Caerau, mae angen i'r tîm cartre I ddechrau yn dda. Dyma Shepherd yn croesi I mewn tuag at Jack Ashford. A dyma Hughes, un o ser Cei Connah, falle y ser yn y tymor, Rhys Hughes. Ond dyma Bishop. Helpu'r bêl ymlaen. Yn chwilio am Hywel Davies. Davies yn croesi over ar gyd i'r rwyd ochr. Mor agos o fynd ar y blaen. Y capten Jack Ashford ar ei drod dde yn ceisio curo y gol geidwad Ratcliffe. Mor agos i'r gol agoriadol. Davies yn gweithio Kai Edwards yn anodd iawn. A fi'n siŵr beth o Kai wneud. Bownsio a just cyrmani ochr y gol.
Fi'n credu bydd e bach o siomedig fan hyn gyda hwn yn cyfle enfawr. Mae yn y cwrt cosbi fan hyn a angen just bwrw targed na fe, hala golwr i wneud erbydiad. Wel, Ashford, y captain, mor agos a droi Caerau Trelai ar y blaen. Ni'n gweld yn syth fan hyn, mae'r corfforol mae'r gêm ma'n mynd i fod. Mae bob pêl sydd yn yr awyr fan hyn yn cael ei brwydro amdano. A na beth sy'n holl bwysig, ennill yr ail bêl mewn fyna. Bydd angen i'r ddoi tîm fod yn corfforol yn canol coa heddi. Wel, Penelin cas fanna gan Jack Kenny a'r Tom McLean. Cerdyn Melin wedi cael ei ddangos yn ffodus nad yw e'n goch i Jack Kenny. 2 funud i chwarae, wel am ddechreuad yma'r Gwrt-yr-Ala. Cic rydd i'r tîm cartre, yn codi ddyn uchel i'r awyr, tuag ar Ashford yn y bêl yn rhedeg drwodd yn ddiniwed. Be newch chi boes o'r Benelin yna? Wel, dim byd newydd o Jack Kenny ddweud y gwir, ond nath chwarae teg, nath Gwyn Brac am Joan gweld yn syth bin. Fel yma Jack Kenny yn ei chwarae. Wel, mae sawl reolwr ryngwladol byddech chi'n gweld wrth ymyl y ca. Beth bydde Bellamy yn gwneud o'r Benelin adael ymlaen? Wel, ti'n gwybod, fi'n braidd yn ffodus yna di. Ti'n gwybod, oedd yn weddol glir, Benelli bant o'r corff hwnna. A mae angen disgyblaeth yna fe. Gêm fel yma, mae disgyblaeth yn holl bwysig. A mae wedi cael Cerdyn Melin yn gynnar yn y gêm fyna nawr. A bydd rhaid i fe fod yn ofalus trwy gweddol y gêm. Y bas ymlaen gan Jack Davies. Cyffyrddiad cyntaf mwy na lai i Charlie Lewis a Cei Connah yn cael ei cael lawr yn sydyn, ond dim mantais, felly mae Cei Connah yn gallu cymryd anydl. Dwi'n mynd i fod yn rhwydd dylan ar yr wyneb ma, nag yw e? Ni'n gweud nawr, ti'n gweld yn gydar y gêm fan hyn, mae'r ca mor drwm, mae'n rhywun yn llithrig. A na beth sydd angen i Crew wneud, sicrhau bod nhw'n rhagweld unrhyw camgymeriadau sy'n cael ei cymeryd o ddoi ochr o'r ca. Caerau Trelai yn clirio, ond ar draws mae Dan Roberts. Roberts yn un o ddau newid i dîm Billy Painter o'r tîm gollodd yn ebyn Llansawel. A maen nhw'n mynd i golli Ben Nash, mae'n un sicr, cyffyrddiad cyntaf i Durant, a mae'n rhoi'r bêl bant at Charlie Lewis. Lewis allan at Bishop, a mae'r gŵr yma'n gyflym, a mae'n dwy llodrus, a mae'n rhedeg yn syth at Marriott, a mae basau chydig yn ormod ar y bas na. A mae tu hwnt i Charlie Lewis. Ie, Liam Bishop yna, cofio hyfforddi fe gyda Gwrt-yr a chwaraewr arbennig. Gêm gyntaf fe i Gwrt-yr, nath torri mewn o'r chwith, ond ar wared y ddef heddi, a bydd angen i Cei Connah fod yn ofalus, a bydd hwnna y brwydr gyda fe yn ebyn Marriott yn un diddorol iawn i weld. Wel, dechreuad pwrpasol gan y tîm cartre Emlyn. Dechreuad da, a hefyd cael y dorf yn involved hefyd sydd yn bwysig. Ond dim ond 4 hanner munud sydd i fynd, so wy'n siŵr fydd Cei Connah yn setlo a dod arfer amodau, dwi'n siŵr. Rhaid i ni gofio bod y Bala wedi teithio yma. Wnaethon nhw llynedd yn ennill o 4-1, ond eleni yr un gêm ar yr un ca, ond y tro hwn Caerau Trelai yn fuddigol ieithus yn y funud ola 1, Charlie Lewis ar gôl hyfryd. Bydd y gŵr yma, Billy Painter, yn gwybod bod pwysau arno fe. Byddaeth e mewn i'r clwb yn Awst yn lle Neil Gibson. A mae'n gwybod taw dyma fydd ei gyfle ola fe o gyrraedd Ewrop. A mae'n Cei Connah mor wahanol i'r hyn a enillodd Cwpan Cymru ar ddiwedd tymor diwethaf Emlyn. Maen nhw'n tîm wahanol, ond fel nes i sôn, Meic, mae'n mor bwysig i'r Cei Connah ennill y gêm heno, achos i di weld sy'n bach iddyn nhw chwarae dros am y tymor. Am bwysig am swydd Billy Painter, am clwb fel Cei Connah yn y blynyddoedd diwethaf i cadw hwnna i fyny. Marriott dan bwysau, Bishop yn ei dwyni, cyfle i groesi. Bishop torri tu fiwn ar ei drod chwith, y fe fydd hi yn gic gornel, a gic gornel gynta'r gêm yn dod wedi rhyw 6 munud o chwarae ac i'r tîm cartre.
Wel, pan cael Cai Edwards y bel fyna, jyst edrych i chwarae Maria, ti'n meddwl o ti'n gorfodi Bishop, jyst i'n mynd man a roi'r pwysau, a nath e wneud e, a na beth mae'n mynd i fod. Mae'n mynd i fod gwmpas Maria trwy'r gêm, chwaraewr sydd yn gweithio'n galed ar yr ochr dde fan hyn, a jyst yn medru cael i ergyd bant fyna ar ei drod chwyth. Wel, George Shepherd sydd i gymryd y gic gornel yma, mae trod chwyth hyfryd gan y gŵr ifanc yma, chwaraewr addawol iawn, nifer yn tybio bod dyfodol disglair i Shepherd. Mae'n mynd i grimanu hon mewn ar ei drod chwyth, mae'n anodd, Cai Edwards yn ennill peniad pwysig ac yna Durant yn clirio lawr can. Chi'n gallu gweld bod yr ymodau mor anodd dan dra'r X yn cymryd i amser cyn clirio. A dyma Shepherd nôl i ennill y bel, a gwaith da fan hyn gan Hywel Davies. Davies yn torri tu fewn ar ei drod dde, Davies bel y gwyro, ac yna Bishop. Wel, oedd e'n cam sefyll. Davies ar gwaith da yn y lle cynta yn torri tu fewn ar ei drod dde, a bu bron i Bishop roi'r tîm cartre ar y blaen. Roeddwn ni sôn cyn y gêm y bydd y chwaraewyr yma, Davies, Bishop, maen nhw yn chwaraewyr talentog, a mae hwn yn cyfle arbennig i Bishop. Mi'n credu bod e jyst yn medru i addasu drad a codi dros y golwr, ond jyst ddim coet yn cael yn iawn. Bydd e'n siomedig ar hwnna, fi'n credu, yn edrych nôl. Oedd y bobl fyna hefyd, Dylan. Di helpu fe fyna. Bishop a'r bel allan at y Cymro Cymraeg, Jack Davies. Davies mewn tuag at Bishop eto, Bishop yn bwydo Lewis. Maen nhw'n edrych yn hyderus iawn y tîm cartre, ond gorfod bod y wyliadwrus nawr. Pryn i ni wedi gweld Cei Connah yn ymosodol, Disney yn ceisio setlo pethau. Ac yna pŵl allan at y profiadol Mariet wedi ennill Cwpan Cymru ar 7 achlysur. Mewn at Hughes symudodd i Cei Connah o Tranmere Rovers. Un o ser uwch gynghrair Cymru y tymor hwn. Ymlaen at Max Woodcock sydd ddim pryn wedi cael cyffyrddiad eto. Na, wel mae Caerau Trelai wedi fod yn ymosod eitha tipyn yn y gêm mor belled, a ni'n cael cyfle fan hyn nawr falle o'r tafliad i Cei Connah setlo mewn i'r gêm a cael bach o chwarae yn y trydydd olaf. Hughes yn ceisio troi, ond tro hwn Bishop nôl yn helpu yn yr amddiffyn. Cei Connah gurodd y seintiau newydd o 2-1 a ddiwedd tymor diwetha. Josh Williams sy'n nawr i symud i Tranmere Rovers. A'r gôl fuddigol, y Caerau Trelai yn clirio, ond dyma Cai Edwards. Edwards yn ofalus, yn sgwar at Dan Roberts. Hwna'n bas dda allan at Durant. Durant yn ebyn Shepherd, mae Durant yn mynd i'r llawr yn y mwydren. A diddorol, clywed ti'n siarad fanna, Emlyn, am y ffaith bod Sam Durant wedi symud i Cei Connah, 6 ap i Sri Lanka. Rhaid cofio wrth gwrs cyn reolwr Cei Connah, Andy Morrison yn gyfrifol am Sri Lanka. Mae'n siŵr rhywbeth o link fyna, dwi'n siŵr. Ond wrth gwrs, oedd e yn Dundalk blwyddyn diwethaf, 26 gêm i Dundalk yn y gynghrair yn Iwerddon, felly so mae profiad adeg a fydd yn diddorol i weld sut mae'n ymdapu am y gêm yma, ond i hefyd am y tymor yn y gynghrair. Yn cychwyn i gêm lawn cynta. Mae'n siŵr oedd e'n disgwyl gweld y modau tebyg i hyn, Dylan. Bach yn oerach na Sri Lanka yn ogystal. Just yma bach, fi'n credu. Ras am y bel. Mae Clean yn cyrraedd na gynta. Mae e'n allweddol i Caerau Trelai. Bas Letraws yn chwilio am Bishop, ond peniad pwysig allan gan Mariet i fwydo Hughes. Hughes ond yn methu cael ei bas heibio i Jack Davies, a mae Davies ar garlam. Hughes yn straffaglu yn ôl, ond ddim y bas ore gan Davies allan i'r asgell, ond maen nhw yn ennill meddiant yn ôl. Gwaith da. Ond Hughes y tro hwn yn ennill y frwydr yn erbyn Hywel Davies, ond nôl mae'n dod i Caerau Trelai, a dyma Shepherd. Shepherd yn edrych i argydio o bellter, bel yn tasgu allan, a tu allan i'w flwch. Mae George Radcliffe, a mae'n gorfod clirio, dyw ddim mor bell a hynny lawr ca. A dyma Disney, capten Cei Connah, mae e'n rhoi'r bel bant, rhywbeth i ni ddim yn cysylltu gyda John Disney o gwbl. Na, dim yn gwbl, ond beth mae Caer yn ein dda iawn ar hyn o bryd ydy,
cadw'r bêl yn yr un man. Mae Cei Connah'n trio am ymlaen, a mae bob tro, mae un y flaen Jack Kenny, na Charlie Lewis, cael y bêl hir fyna o flaen Noah Edwards. Dwi'n rhaid pwysigrwydd yna, achos heb law hynny, os mae Cei Connah'n dechrau cael gafel o'r bêl, dechrau cael gafel o gêm tyma bach, fydd yn problem i Caerau. Ar hyn yn bryd, maen nhw'n delio fo hynny dda iawn. Chydig dros 10 munud wedi chwarae, bydd reolwr Caerau Trelai, Dean Wheeler, wrth i fodd gyda'r ffordd mae'r i dîm wedi cychwyn y gêm. Helpu'r bêl mlaen tuag at Hywel Davies. Eto Ashford yng nghanol ca. Da i gadw'r meddiant, ond hir lawr ca. Yn saff o dan yr ymodau, falle, gan Harrison Lewis. Ond chi weld fyna fan gyfforddus oedd Jack Ashford ar y bêl hefyd. Dod ni gweld yw'r ca ddim yn gret, mae'n drwm. Ond mae'r un peth i'r ddau tîm. Y ffordd mae Caerau wedi ymdaffu efo'r ca. A fel mae Jack Ashford really, mewn calm efo'r bêl yn dda iawn chwarae teg. Yn amlwg yn arfer chwarae ar y ca gwair mwdlyd yma y tîm cartre. Mae rhaid dweud dyw'r ddau dîm ddim wedi bod ar ei gorau yn ddiweddar. Cei Connah a Caerau Trelai. Y ddau dîm yn colli i gemau diwetha. Llanilltir fawr yn fuddugoliaethus yma o 4-2 a Llansawel yn ennill ar ca castell. Yn gweld y peli hir na mewn i'r sianel, ti'n bod na beth, dyn nhw ddim am cymeryd unrhyw risg yn y cefn gyda'r ymodau fel maen nhw, felly unwaith ti'n cael y bêl lawr fan hyn, y peth bwysig wedyn nhw i brwydro amdano yr ail bêl a wedyn medru chwarae o fan hynny. Ar hyn o bryd, Caerau sydd yn gwneud y gorau allan o hynny. Rheolwr Cymru, Craig Bellamy yn edrych mor o'r ar triawd ar y gantri fan hyn. Fideo yn glosmaker yn y canol a fynd reit. Dyma Mariet ymlaen, chwilio am Woodcock, ond bêl yn tasgu oddi ar y chwaraewr. Sydd wedi cynrychioli'r Alban, a dyma Bishop, pas dda ato fe. Disney mewn yn gryf, a Noah Edwards sydd fel arfer yn rheoli canol ca. I Cei Connah yn cael hi'n anodd i gael y pas na drodd. Fel arfer chi'n cysylltu John Disney a Noah Edwards yn rheoli popeth fyna yng nghanol ca. Dyn nhw'n cael ei ffordd i hunain. Na, i fod yn teg Ashworth yn neud mor dda yn ydy. Mae'n chwaraewr arbennig i ni yn y Gymraeg De. Ni'n abod y fe dda iawn, chwaraewr arbennig. Ware gyda tîm rhyngwladol y De hefyd, a wedi dechrau'r gêm yma yn dda i Caerau. Hefyd beth sy'n diddorol o sut mae Charlie Lewis yn chwarae mynd Noah Edwards. Ashford yn erbyn Disney, a mae Charlie Lewis yn edrych am y bêl y hyd. Mae'n debyg iawn i Noah Edwards, felly dim o'r ffisigol mewn ffordd. Ond mae fe wedi delio hynny, a mae fe'n, fel nes i sôn, yn yr ail bêl. A Charlie Lewis fi'n credu sydd wedi ennill bron o fwla a bob ail bêl. Sydd ddim arfer o sôn erbyn Noah Edwards, achos mae'n mor dda iawn efo'r gêm yna. Cycrithe i Caerau Trelai. Allan tuag at yr asgell, y peniad tu fewn tuag at Hywel Davies. Noah Edwards mewn trafferth ymyl y cwrt Cosby, ydyn nhw'n gallu gweithio bêl mas at Bishop. Na, di'n wir, mae Mariet yn taflu'r bêl ymlaen i'r cylch ganol, be mae Woodcock. A mae yna anaf i un o chwaraewyr, John Disney, capten Cei Connah, ymyl y cwrt Cosby. Nes i'n cweith gweld beth ddigwyddodd fanna. Ergyd i'r cefn, falle. Dylan, welais ti beth ddigwyddodd fanna? Na, ddim quite. Fi'n credu, just chwaraewr yn dod at ei gilydd, fi'n credu. Ni'n gweld e fan hyn nawr wrth i fe mynd lan am y peniad, falle. Pen glin mewn i gefn, un sydd yn gallu gwneud bach o dolir pan mae'n diwrnod mor o'r heddi. Llanelli'n cael tymor da, Dylan, ar fri cynghrair y De, drwodd i'r 4 ola. Chi di chwarae fan hyn yn erbyn Caerau Trelai, Lenny? Wedyn, dathon ni lan yma, fuddugoliaeth 2-1, gêm anodd, mae bob tro yn sôn yn beth i'r ymodau, ond mae'r un beth i'r ddoi tîm. Ti'n gofod dod yma, chwarae'r gêm fel mae fe, chwarae weddol uniongyrchol, ond maen nhw'n hoffi chwarae pêl-drod. Na wedi sylwi gyda'r tîm yma, mae'n chwaraewyr ifanc gyda nhw, maen nhw'n gyfforddus ar y bêl, chwaraewyr technegol, ond maen nhw'n neud yn y rhannau iawn o'r ca. Prif weithredwr, Gymdeithas Pêl-drod nôl Mooney. Braf i weld e.
yma hefyd yn cefnogi y gystadleuaeth. Hir lawr car gan Dan Roberts. Pêl-drod deallus a pêl-drod taclus gan Caerau Trelai I chwarae hunain allan o drafferth. A dwi'n siŵr Emlyn bod e ddim yn rhwydd fan hyn I Cei Connah. Bod mor arfer a chwarae ar y ceiau 3G yma. A nawr yn gofod troi at y gwair a'r mwd yma. Dwi ddim yn rhwydd I addasu nag yw e? Na, dwi ddim yn rhwydd addasu o gwbl. A ti weld fan mae Caerau trial chwarae fel na Phil Stone. Mae ni siarad efo Jack Davis am ddiffyn o'r Caerau neithiwr. A na ddys o, maen nhw'n trial chwarae, be bynnag pitch maen nhw efo. Mae'n anodd iawn I Cei Connah I ymdapu efo hynny. Wrth efo Ceiau yn y Cymru Prem y gyd yn 3G. Felly, beth mae Cei Connah angen fod yn ofalus efo, dim just cwmpa mewn i'r gêm o just bwrw fe'n hir. Mae angen cael rhyw fath o control i'r gêm. Ie, beth mae Caerau yn neud yn dda, sy'n sylweddoli, maen nhw jyst yn medru ffeindio un neu ddoi pas I creu bach o gwagle, fel bod yr pas hir wedyn, gyda safon a ansawdd arno fe, a mynd mewn I sefyllfa dda o'r car. Right. Mae rhaid ni gofio, boes, gan bod cymaint o newidiadau yn hyb Cei Connah, felly bydde'r hen Cei Connah wedi mwynhau y frwydr yma. George Horan yn y canol, Michael Wilde yn arwain y llinell flan. Ie, fysyn nhw'n hapus gyda y ddoi na yn y tîm eddi, sy'n ni'n meddwl. Shepherd, allan at Redhead. Tafliad yn mynd o blaid Caerau Trelai. Dyna dyn wheeler I chi. Reolwr Caerau Trelai, reolwr y flwyddyn yng Nghynghrair y De a llynedd. Wedi iddyn nhw cael dyrchafiad, gorffen yn 5 ac yn cael y clod I gyd dylan. Ie, mae'n gwneud job yn arbennig. Ti'n fod, ni wedi gweud beth i'r pêl-drod, maen nhw'n hoffi chwarae, a yr chwaraewyr ifanc yma sydd yn gwneud mor dda, a pob clod iddyn nhw, maen nhw'n gwneud arbennig. Lawr yn y degfed safle maen nhw y tymor hwn. Felly bod hwnna ddim yn dweud y cyfan am eu perfformiadau nhw, ond dyma Cei Connah yn dod trwy Rhys Hughes Marriott. Dwi'n gallu cadw'r bêl I mewn nad yn wir. Dwi yn teimlo bod Caerau Trelai, chi'n teimlo bod nhw wedi targedu Marriott fan hyn. Bishop mas ar y dde, mae gyda fe cyflymdra, mae'n dwy llodrus ar y bêl, ydyn nhw'n gweld gwendid fan hyn? Ie, falle, a ti'n gwybod hefyd nhw am osgoi Hughes yn ymosod ochr ma, falle gofyn I Hughes I ddod nôl I wneud tyma bach o waith I helpu, falle maen nhw wedi targedu'r ochr dde fan hyn iddyn nhw a'r chwyth I Cei Connah. Declan Poole yn hir, ond mae tu hwnt I Jack Kenny. O pas lac o'r cefn gan Caerau Trelai, camgymeriad cyntaf amlwg nhw'n cyflwyno'r bêl. A dyma Hughes yn croesi. Y Miracle Cosby, Noah Edwards o tackle dda. Gan Jack Turner. Mae'n chwilio am symud o'i flaen. McLean oedd ar dacl, mae'n ddrwg dy fi. Tom McLean. Chosi problem mae heine, dim digon o... Mae'n ffodus fan, nad oedd hwnna'n gig cryf. Beth ti'n feddwl Emlyn? Na. Dath ar bêl o ddau, dy chwaraewyr mynd am y bêl. Na. Wedi amseru'n berffet, sy'n ni'n gweud. Come on, mate. Doi am ddiffynwr fyna yn siarad, dwi'n meddwl. Dyma Rhys Hughes yn helpu'r bêl ymlaen. Mae'n ansicrwydd. O, ar ergyd. Yn cael ei daro lawr. Max Woodcock, a mae wedi cael anaf ac anaf i'r pen, efe? Yn syth mae Bryn Markham Jones wedi dod ar chwarae I ben. Nath e ergydio fanna ac yn syth yn mynd lawr. Ie, fi'n credu eto, dim un ti'n moyn ar diwrnod o'r fel heddi. Fi'n credu Harrison Lewis yn dda iawn fan hyn. Just stop o wwch cael y seithio do off a wedyn, fi'n siŵr beth. Penelyn bach i'r trwyn efallai. O ie, I bigwr ne fi'n credu wrth iddo fe fynd am lawr. Gwyneb Max Woodcock, mae'n dal pigwrn Harrison Lewis wrth iddo fe syrthio. Dwi'n meddwl dyna beth sydd wedi digwydd. Sylwch ar ei mynd am lawr fan hyn. Y sowdl, ie? O! Ie, do.
Dyfarnwr yn gywir fyna, wedi sylwi yn gynnar bod yna ergyd i'r pen a bwysig bod triniaeth yn dod. Gwad yn llifo fyna o Max Woodcock, chwaraewr diddorol iawn, 19 oed, wedi ymuno o Leek Town. A fe fydd holl uchaf bwyntiau rownd Wyth Olaf Cwpan Cymru i'w weld ar sgorio nos lun am 10 ar S4C. Sy'n ffodus i fod yn Cambrian United yn gweld nhw'n creu hanes, ond sgwni a fydd tîm y gŵr yma Billy Painter yn ymuno a Llanelli Cambrian United ar Seintiau Newydd. Siw byddech chi Llanelli, digon hapus i gael Cambrian United yn y 4 ola Dylan. Ni jyst yn hapus i fod yn y het. Political. Dyma'r cyfle gorau'r gêm, Temlin. Hywel Davies yn gweithio'n galed. Edwards just ddim mewn o'r gêm o gwbl. A Ashford, dylai cymryd touch fyna, ti'n meddwl. Dylai cymryd un cyffwrdd bach arall, a wedyn bydd un erbyn George Radcliffe. Felly cymryd y bêl bach yn rhy gynnar. Ond anlwcus iawn. Dyna'n chwarae teg, 20 munud cryf iawn gan efo Caerau Trelai. Hanner ffordd trwy'r hanner cynta, Dylan, bydd y tîm catre yn reit hapus gyda beth sydd wedi digwydd yn 2 funud yr 20 cynta yma. Bydden nhw yn, sicr. Maen nhw wedi dechrau'r gêm yma'n arbennig. Dan nhw'r cynllun o beth maen nhw'n trial wneud. Dim cymryd gomor o risgau chwarae yn yr ochr arall y ca, a wedyn cael chwarae fel Bishop, Hywel Davies, Ashford yn ymuno yn medru wneud y chwarae yn y trydydd olaf. Ond hefyd, maen nhw wedyn yn edrych am pan mae Cei Connah yn edrych ar y cefn, gall nhw cael y pwysau ymlaen i medru cael y blocs mewn, a wedyn ennill y bêl yn uchel yn y ca hefyd. Mae nifer wedi dod ynghyd yma'r Gwrt-yr-Ala i gefnogi y tîm a'r gymuned. Mae'n dîm clwb cymunedol iawn, rhaid dweud hynny. Dyma chi Ben Nash wedi wahardd. Dyma chi gyfle arall trwy Woodcock cael triniaeth. Hywel Davies torri mewn. Bishop o... Fi'n credu nath Hywel Davies rhediad gyda redhead yn credu ochr tu fewn fe, a wedyn brw'r bel am Bishop. Just bach o anlwg dwi'n credu. Oedd Dylan yn gweud bod e ddim yn digon da, ond un i fel oedd y bach fwy anlwg i'r chwarae teg. O'n i falle bach yn anheg fyna ar Bishop edrych nôl. Dyma Craig Bellamy. Fi'n siŵr bydd y fe di roedd yn y rwyd. Bydd roedd rhywbeth yn y rwyd. Braf gweld bod ei dod yma a gwylio'r gêm. A mae dangos pwysigrwydd y Cwpan a'r gynghrair y Cymru South a Cymru Premier i rhywun fel Craig Bellamy sydd yn bwysig iawn. Caerau Trelai yn rhoi'r bêl bant fanna yn rwydd, ond dyma Hywel Davies yn dal y bêl i fyny yn effeithiol yn bwydo Lewis. Lewis yn ffigio ac yn dod o hyd i Jack Davies, lle o flan Davies. Yn edrych o gwmpas, troi am yn ôl mewn i drad Lewis, eto yn chwilio am Bishop, dim cam sefyll. Croesiad sâl gan Bishop achos oedd amser gyda ge fanna, o'n i'n meddwl falle oedd e'n cam sefyll. Ond eto Bishop yn cael y gorau falle o ran rhediad a Mariet. Fel nes i sôn, Meg, ochr dde Caerau sydd yn achosi fwy o broblemau i Cei Connah ar hyn o bryd. Fo Jack Davies, Bishop a hefyd Charlie Lewis yn helpu allan. Felly achosi lot o broblemau i Mariet a Edwards ochr chwyth Cei Connah. Woodcock nôl ar y ca, Pŵl ymlaen tuag at Kenny sydd ddim wedi cael llawer o look o gwbl. Ond tro hwn, mae'n bwydo Durant. Prin i ni wedi gweld Cei Connah yn ymosodol. Mae'r dacl yn dod mewn gan Shepherd, ond fe fydd hi yn dafliad i Cei Connah pen pella. Mae wedi cael ei gwthio nôl yma'n rhan fwyaf o'r 5 munud ar 20 cyntaf yma. Mae'n groeso ddwfwn a gwaith da gan y gôl geidwad ex-Dimonece yn casglu'n gyffwrddus. Falle fe hwn yw'r tro cynta iddo gyffwrdd y bêl gyda'i ddwylo. Dylan, oedd y gŵr yma gyda tîm Llanelli oedd? Oedd mae'n gŵr arbennig, chwaraewr arbennig, golwr arbennig, os fydd angen i fe i chwarae iddi fydd e'n camu lan fi'n siŵr pan fydd e'r cyfle'n dod iddo fe. Fydd e'n gobeithio, fydd e'n goffa wneud lot, ond pan ddeitha fi'n siŵr fydd e'n digon saff. Fydd e'n llawer y tro hwn, ond dyma Lewis yn ergydio. Tackle bwysig arno fe. Charlie Lewis yn gwneud rhediadau da. Chi'n gweld e'n debyg iawn i Charlie Savage?
Mae'n chwarae debyg iddo fe fyd. Mae ti'n mewn yn spot on, so ni'n cytuno gyda hwnna. Ti'n bod mae'n y safle na, jyst yn torri lan y chwarae. Danfod yn bêl mewn i'r sianeli. Hywel Davies cyrraedd y bêl gynta, ansicrwydd eto yn y cefn o ran Cei Connah, Kai Edwards a George Radcliffe, dim llawer o gyfathrebu. A oedd Davies ar cyfle I groesi, dim cweit yn cael ei drodded rownd y bêl. Dwi'n meddwl jyst angen fe trel medru rheoli'r bêl fyna. I fod yn teg, oedd Ashford yn neud fewn i'r Cwrt Cosby, ond ti'n bod fe goffa sylweddoli fe yw'r rhif 9, os to fe sy'n mynd mewn i'r sianel, fydd neb falle yn y Cwrt Cosby ar gyfer unrhyw coesiad. Felly falle jyst medru rheoli hwnna. Ond mae Hywel Davies wedi dechrau mor dda fan hyn. Mae'n erbyn chwaraewyr corffolon yn y cefn, ond mae'n dangos yn amlwg iawn. Mariet yn cyrraedd y bêl gynta, ond Lewis sydd yno. Rhaid yn gil mae Caerau Trelai ar hyn o bryd. Dyma Charlie Lewis yn ceisio ei lledu ddi. Ond beth mae Hywel Davies hefyd yn ei dda iawn. Cadw Dan Roberts a hefyd cadw Kai Edwards I fewn yn dyn ato. Felly mae hwnna'n rhoi fwy o gyfle I Redhead ar hyn o bryd Bishop I mynd un erbyn un yn erbyn Mariet a Pŵl. Oedd pob un o'n i'n neud yn gwaith cartre Dylan yn ddiweddar. Fe weles I Caerau Trelai yn colli o ddwy ddim yn erbyn Caerfyrddin. Nhw nath chwarae'r pêl-drod I gyd, ond nhw'n lwcus ddim I gael rhywbeth mas o'r gêm yna. A maen nhw'n colli heddi Brandon Griffiths, fe oedd y ffocws yn yr llinell flan. Mae e'n golled, ond mae Hywel Davies yn chwarae lan y ben hynna mwy na lai, a mae wedi'i gwneud yn dda. Odi, mae Hywel Davies yn chwarae'r arbennig. Ti'n bod ni ddim yn aml yn gweld fel y rhif 9, fel ti'n gweud, Brandon Griffiths allan heddi, a Hywel Davies yn gwneud job yn dda iawn mor belled yn ei le. Mae cic rydd arall I Caerau Trelai a troseddwr. Eto oedd Kenny, ond cic rydd yn un sal. Mae Rhys Hughes yn clirio, a mae Durant yno I gynorthwyo. Mae Noah Edwards yn gwibio'r trwy'r mwd, a mae hwnna'n... Mae'n cael ei dynnu i'r llawr gan George Shepherd, a mae Noah Edwards yn gofyn y cwestiwn. A mae Shepherd yn mynd I gael ei alw draw gan Bryn Markham Jones. Oedd hi'n rediad da, mae'n mynd i'w boced yn syth. A mae George Shepherd yn gweld melyn. Credu ni'n rhati'n llithro i'r llawr, mae'n o hyd, mae'n rhoi cyfle i'r dyfarnwr. A yn anffodus y bêl yn mynd trwy goesau fe fyna. Ond mae'n cardyn melyn ti'n mynd I gymryd, dweud. So mae angen, os mae Caer yn mynd I achosi problem iddyn nhw, mae angen I falle. Ond mae angen fod yn ofalus nawr am y gêm cyfan. Rhys Hughes dros y gic rydd at Kenny. Bêl yn syrthio rydd yn y Cwrt Cosby. Woodcock heibio I Davies, chwilio I glirio, a fe fydd I yn gic gornel, a chic gornel gynta'r prynhawn I Cei Connah, bron hanner awr wedi chwarae. Fe fydd Cei Connah wedi paratoi yn drwyadl o'r ciciau gosod yma. A Hughes ar ei drod dde. Mae Kai Edwards yn darged amlwg a Kenny. Mewn i'r canol y hi. A'r ergyd gan Disney. A nôl mewn i'r canol, ond Disney oedd ar ergyd. Mae e'n rhwystredig. Munud ei pwysig nawr I Caerau Trelai. So maen nhw wedi achosi broblemau I Cei Connah, ydyn nhw gallu amddiffyn fel maen nhw'n fod. Durant sy'n croesi. Caerau Trelai am gic rydd, dyw e ddim yn dod. Hughes ar ei drod dde, Cwpan iddi, berffaith! Am gol I Rhys Hughes. Gwych gan gyn-chwaraewr Tranmere Rovers yn erbyn llif y chwarae, mae rhaid dweud hynny. Maen nhw wedi amsugno cymaint gan Caerau Trelai yn yr hanner cynta, ond Hughes ar ei drod dde, heibio I Dimonece ar ymwelwyr sydd ar y blaen. Caerau Trelai dim, Cei Connah 1. Right on cue. Just y dda yn y chwarae teg am ddiffyn mynd trwyddo Bishop a Jack Davison am gol. Am gol. Just rhoi tu allan y postyn pella a just crymanu fe rownd. Rownd X fyna, dim gobeith o fo.
Dim gobeith fan hyn, ond mae hwn yn ergyd arbennig yn mewn o fewn y postyn. Just cyfle o ddim byd yn y fewn, i just meddwl i sôn am ydy'r ail bêl na, a mae just yn cwmpo i Hughes fanna, a na'r ansawdd sydd gyda'r chwaraewr yma yn y fewn y trydydd olaf, a wnaethon ni gweud cyn y gêm, a fanna mae Hughes wedi gwneud mor dda gyda'r ergyd. Ergyd gynta, Cei Connah ar darget yn y gêm, yn dod wedi hanner awr ac yn gorffen yng nghefn y rhwyd. Gwych gan Rhys Hughes. Caerau Trelai yn ceisio brwydro nôl yn syth, ond cyffyrddiad Hywel Davies allan am gic gol. Ond mae gŵr yma, chwaraewr gore i Cei Connah y tymor hwn. 10 gol yn yr uwch gynghrair ac am gol wych ymlaen. Yeah, they're just bach o ryddhad, un erbyn un, mewn trefo Bishop, Jack Davies, just fel amddiffynwr fyna, ti sef gwthio fe tuag at ti allan, gadw fewn ti fewn, a wedyn, crymanu'r ergyd i'r bostyn pella. Gol o safon uwch. Kenny, dal y bêl i fyny, a Durant yn gwibio. Yr ein y munudau pwysig nad ydyn nhw'n ildio'r ail. Hughes o sgiliau hyfryd! Ac oedd hi ar y postyn o sut nath hi aros allan. Mae'r perygl dyl yno. A'r ergyd dro'n gan Woodcock ac allan am gic gornel. Wel, Caerau Trelai yn dianc yn ffodus i wneud hynny, a bu bron i Rhys Hughes ychwanegu ail. A'n diddorol yn ei heb gweld yn y gêm, a nawr, 5 munud diwetha, mae bron yn cael 2 gol. Mae jyst y doniad gyda fe yn y fe, unwaith yn y cwt cosbi, dy'r amddiffynwyr ddim yn sicr pa ffordd mae'n mynd i fynd, a mae'n anodd i amddiffyn maen nhw methu neidio mewn, a jyst ffodus dath ei bant o'r postyn fyna. Wel, sodliad hyfryd arall gan Hughes, ond Mariet sydd dros y gic gornel mewn at y postyn agosa. Mae wedi chwarae mor dda. Caerau Trelai yn anlwcus bod nhw y tu ôl. Y gol geidwad yn dôl amdani. O ddim gobeith ganddo fe gyda'r gol. A dyma Ashford. A Shepherd. Mae'n chwarae'r bêl yn hir tuag at Hywel Davies. A fe fydd y gol yna wedi rhoi hyder nawr i Cei Connah. Dyma Caerau Trelai yn dod Bishop yn dawnsio dros y mwd. Allan at Redfern sy'n croesi, a dyma Lewis yn dod amdani. Ac ar y foli mae Cei Connah yn clirio. Ni Caerau nawr, dim angen newid unrhyw beth. Maen nhw'n wario'n dda. Maen nhw wedi dod yn erbyn llif y chwarae, fel nes ti gweud. Angen nhw ddim newid unrhyw beth. Sicrhau bod nhw'n chwarae gyda'r hyder maen nhw wedi dechrau'r gêm ma gyda. A fe ddeith y cyfleuon. Y peth pwysig yw bod nhw amddiffyn pan mae Cei Connah yn cael y bêl a lan i trydydd olaf nhw. A dyma'r meddiant i chi, dim llawer rhwng y ddau dîm, fantais i'r tîm catre, ond yn methu troi y meddiant na mewn i goliau, a dyma Kenny taflu hunan i'r llawr. O, mae wedi rhoi'r cic rydd. Ni'n meddwl bod wedi taflu hunan i'r llawr fanna, ond dyna ni. Ple Jack Turner fanna. Just wedi rhoi cyffwrdd tyma bach, ond mae'n rhoi'r cyfle yn y fe i Kenny fynd i lawr. Cic rydd wedi chymryd yn gyflym at Durant, ond Shepherd nôl i glirio. Wedi un beth sy'n diddorol, ddim gweld taflad hir gyda Cei Connah. Ti'n meddwl gyda cam o'r gil fan hyn, beth hwnna wedi bod yn rhywbeth ymysodol iddyn nhw ar diwrnod fel heddi. Sicr, bydde fe'n yn arfel wyt ti'n gweud gyda pobl fel Kenny yn y canol a falle Edwards yn dod i fyny o'r cefn. Mae hefyd wedyn jyst yn creu cyfleuon am cic o cornel neu ymosod arall. Durant yn croesi Kenny at i dalcen, ond mae'n gyffwrddus i'w gasglu gan y gol geidwad. Peniad fyna, ond digon o amddiffynwyr o'i gwmpas yn medru bod ddim yn cael peniad rhydd a X yn digon cyfforddus yn y gol. Hir lawr ca, ond dim perygl i amddiffyn Cei Connah. Maen nhw fel petai nhw nawr wedi cael y gol agoriadol na ymlaen, maen nhw wedi setlo. Setlo'r gael cywir, dwi'n credu, Mike. Just bach fwy cyfforddus ar y bêl nawr. Yn ffeindio'r 1 neu 2 pas yna fel y Caerau yn neud, a oedd Cei Connah ddim yn neud. Ond mae dal digon o gobaith efo Caerau fel nath Dylso, mae angen nhw Caerau chwarae fel maen nhw wedi chwarae. Amddiffyn ty bach yn well. No Edwards, ceisio newid cyfeirid y chwarae tuag at Hughes.
Dyma Bishop. Bishop yn edrych mor hyderus yn ydi ar y bêl. Bob tro mae'n dod mewn iddo fe. Dyw'r ca hyn ddim yn poeni fe. Mae jyst yma i medru cael gymaint o cyfyrddiad ar y bêl am ei gallu. A mae'n mwynhau'r hanner mor belled. Ddim y canlyniad mor belled, ond y perfformiad dda gan Bishop mor belled. Yn sicr mae yn berygl i Cei Connah, oherwydd wrth i fe gael i ben lan ac yn ymosod ar Chris Maria. Dwi'n credu bod y cyflymdra gyda fe i'w giro fe. Mae angen cael e ar y bêl yn fwy. Ond dyma Charlie Lewis mewn, bêl yn tasgu allan. Ond tafliad i Cei Connah fydd hi. 36 munud cyntaf wedi hedfan heibio, gol Rhys Hughes wedi hanner awr sy'n gwahanu'r tîmoedd. I atgoffa chi dim amser ychwanegol ar ddiwedd y gêm hon. Byddwn ni'n mynd yn syth i gicio o'r smotyn. A dyna sut nath Caerau Trelai giro y bari yn gynharach yn y gystadleuaeth. Bêl rownd y gornel, ond Mariet yno. Kenny yn dod yn fwy i'r gêm. Eto, maen nhw'n ceisio troi Dan Roberts, Hywel Davies a'r garlam trwy'r canol, ond Radcliffe digon hapus i roedd i dros yr yslys. Pwysig nawr nad yw Caerau Trelai yn ildio'r ail. Na, dwi'n credu mae wedi mateb dda iawn yma i'r gol. Gath y Rhys Hughes yr ail gyfle na, nath bwrw'r postyn. Ond ei blaw hynny, mae Caerau dal i wneud beth hwnna'n wneud. Maen nhw digon cyfforddus efo sut maen nhw eisiau chwarae. A mae dal yn achosi y broblemau i Cei Connah. Felly dwi'n credu bydd dim wylio'r yn digon hapus y ffordd maen nhw wedi ymateb i'r gol. Ond fel yn y sôn, a gall nhw amddiffyn, a gall Jack Davies edrych ar ôl Rhys Hughes am y 55 munud nesaf. Dwi ddim yn gwybod, bydd angen gweld. Bedford. Pŵl sydd yno, mae fe'n clirio Turner mewn yn gryf, pwysau nawr ar Disney. Saith munud tan yr egwyl te. Caerau Trelai dim. Cei Connah 1. Camgymeriad gan Cei Connah, Bishop yn ei chasglu ddi, Bale yn cael ei sgibo allan, Redfern yn cael cyffyrddiad o mae allan am dafliad. O, dyna Jason Mohammed yn y got las fanna, cefnogwr brwd o'r adar gleision wrth gwrs. Un o feibion Trelai, a mae i gefnogi yr gymuned. Braf gweld e yma. Ddim football focus eddi te. Dwi'n ffeil sefyll allan o grow, dwi e. Rhys Hughes, campus gan y sgoriwr i droi trwy'r cylch canol. Mae'n bwydo Durant. Durant ymyl y cwrt Cosby. Nôl ar ei drod chwith. O! Wel, nath e'r gwaith galed i gyd, boes. Do, nath e'r gwaith caled, ond chwarae teg i Jack Turner. Fi'n gwybod sut nath e nôl i amddiffyn yna. Efallai bobl yn diwedd, ond rhediad da gan Rhys Hughes. Durant un erbyn i Jack Turner. Ti'n meddwl, ti fewn, ti allan, cyfle i brwy'r ergyd ar y target. Bach yn slopin y diwedd. A dyna'r gêm fi'n credu na fe, dyna'r darnau pan mae'r cyfleon yn dod yn y trydydd olaf na le mae angen dangos o'r ansawdd a cyfle fan hyn falle nawr. Ashford i'r llawr, dim trosedd, medde Bryn Markham Jones chwaraewch ymlaen. Noah Edwards yn isgiboi allan at Hughes. Hughes, dau fan hyn, am y bêl i Cei Connah, Kenny yn un ohonyn nhw. Woodcock yn y canol, nôl at Noah Edwards. Munudau pwysig i Caerau Trelai, nad ydyn nhw'n ildio'r ail cyn yr hanner. Hughes yn bwydo Maria, digon o ddewis yn y canol at y postyn pella. O, mae tu hwnt i Woodcock. Mae yn cyrraedd pŵl, y perygl ddim drosodd. Durant, tro hwn yn isiel, a wneith unrhyw le y tro i Caerau Trelai, o'n nhw'n ffodus fanna Dylan. O'n nhw'n ffodus, ti'n bod nes i gweud ymdi bod X yn golwr mor dda. Nath e ddim yn darllen hwnna mor dda o'r croesiad. Bydd e braidd siomedig a cyfle arall yn un nawr. O, Hughes yn troi Davies. Hughes yn mynd i hun, nôl at Edwards.
A gwaith da gan Caerau Trelai I glirio. Mae Hywel Davies yn mynd i'r llawr. Dim trosedd gan Cai Edwards sy'n cythruddo'r dorf o'n cwmpas ni fan hyn. A mae Robert yn codi'r bêl yn wastraffus braidd, ond cyfnod da I Cei Connah ymlaen fan'na. Ie, ar ôl 30 munud, fi'n credu mae Cei Connah wedi gweithio allan mai. Roedd bêl i Rhys Hughes, achos fe'r unig sbardun sydd efo nhw mewn ffordd. A mae'n chosi problemau mawr I Jack Davies ar ochr dde fan hyn. A wedyn, popeth mae Rhys Hughes yn cyffwrdd ar hyn o bryd yn creu problemau tuag at Cei Connah. Ie, maen nhw jyst yn mynd braidd yn llac yn nhw hefyd gyda'r pasiau hir ma o'r cefn. Falle roedd bach o blindeg diwedd y hanner, sa'n siŵr. Woodcock yn reoli'n dda, mae allan am dafliad eitha I Cei Connah. Seren yr hanner i'r ymwelwyr Rhys Hughes a'r bêl yn ei ddwylo. Bwysig I Caerau Trelai nawr, just I delio o'r 5 munud nesaf yma mewn I hanner amser a just ddim ildio dim un gol arall. Ie, ti'n meddwl synhwyro hefyd bod Cei Connah felly meddwl oedd yr ail nawr cyn y hanner amser yn enfawr iddyn nhw, ond aros yn y gêm, na beth bwysig I Caerau Trelai, aros yn y gêm ma, fe ddeith cyfle arall iddyn nhw. Edwards rhwng y gornel yn drwodd yn ddiniwed. Emlyn, o ran y cefnwr I Caerau Trelai, Jack Davies, ti wedi chwarae gyda gŵr yma? Do, chwarae 3 blynedd efo Jack Davies, do. Chwaraewr da iawn, talentog iawn o Clwb Gwrdydd. A mae'n boi mor ffein. A amddiffyn o'r da. Ond mae just eisiau amddiffyn a fod yn gadarn efo Rhys Hughes ambell waith. Mae Rhys Hughes just yn gwibio pasau bach yn rhy rwydd. Ond chwaraewr da. A dwi'n hoffi efo'r bêl yn ffodus fel gêm heddi. Dwi'n cael llawer o'r bêl fel oedd eisiau felly. Dim yn mynd ymlaen oherwydd chwarae'r gŵr yma. Hughes at Kenny! Kenny am yr ail o gwaith da fan'na yn yr amddiffyn. Gan Jack Turner yn rwystro'r ergyd. Cyfle arbennig fan hyn, ond fel ti'n gweud Turner yn gwneud mor dda unwaith eto. Fydd ddim hapus Turner bod yn goffod cadw dod draw I sicrhau'r blocs yma. Ond Kenny gyda cyfle fan'na. A problem fwyaf sydd efo Turner hefyd, mae fe fod ochr chwyth. So mae Harrison Lewis fod edrych ar ôl Jack Davies, a dwi ddim yn gwneud swydd rhy dda amdano fe ar hyn o bryd, a wedyn wrth gwrs mae Rhys Hughes yn achosi mor gymaint o broblemau. A partneriaeth gwahanol yn y cefn I Caerau Trelai hefyd, gyda Clayton Farrow wedi gadael wythnos yma neu wythnos diwetha. Felly yr cyfathrebu rhwng y ddau ddim cweit yna. Ni wedi gweld hwnna dwywaith nawr gyda'r chwaraewyr yn gwneud y rhediadau rhwng y ddau. Ie, rhaid dweud bod yna bartneriaeth newydd yn y cefn. Clayton Farrow, mi oedd rhywfaint o fi'n credu anghydweld a chwmpo mas ar ôl gêm yn erbyn Llanillid fawr. Harrison Lewis felly yn dod mewn i'r tîm. Jack Turner wrth I ochr e. Mae yna oedi yn y chwarae fan hyn. Dros dro. Tom McLean neu Uncle Macca, fe mae'n cael ei adnabod gan I gyd chwaraewyr. A gol Rhys Hughes yn parhau I wahanu'r tîmoedd. Wel, dethon nhw ar ei hôl I yn erbyn y Bari. Tair gwaith, dwi'n meddwl. A brwydro nôl, felly mae digon o dygnwch yn chwarae Caerau Trelai I ddod nôl o fod ar ei hôl I. Ac yn sgorio yn hwyr hefyd yn erbyn y Bala, gol yna gan Charlie Lewis. Yn sicr I rhai lle yn y rownd yma. Felly, ydy'n sgôr teg? Ynglyn â safon, ydy'n siŵr o fod, mae un I ddim yn sgôr digon teg. Dwi'n credu nath Caerau cychwyn y dda iawn, ond fi'n credu yn yr 20 munud diwetha mae Cei Connah wedi deall beth sydd angen wneud a wedi achosi llawer fwy o broblemau. So felly fi'n credu mae un I ddim I Cei Connah yn 1 Ie, maen nhw wedi cael 2 neu 3 cyfle yn ydyn nhw da iawn. Caerau Trelai felly wedi cael yr un cyfle yna. Felly, mae un I ddim felly yn teg ar hyn o bryd. Shepherd gyda 3 munud wedi cael ei ychwanegu ar ddiwedd yr hanner. McLean ceisio bwydo'r bêl drwodd I Shepherd, ond gwaith da gan y gŵr newydd Durant.
Ras am y bel, mae Kenny'n llithro mewn i'r dacl. Caerau Trelai yn ennill y bel nhw. Allwn nhw greu un cyfle arall cyn yr hanner fan hyn. Ashford at Redford. Bel ymlaen tuag at Ashford, oedd y syniad yn un iawn i geisio chwarae'r bel y tu ôl i'r amddiffyn. Shepherd. Fi'n credu na'r gwahaniaeth ar hyn o bryd yn fe. Unwaith i Cei Connah cyrraedd y trydydd olaf na, a maen nhw fel sy'n nhw yn creu cyfleuon, os maen nhw un ar ebyn un, creu cyfleuon well na beth, falle mae Caerau Trelai yn gallu neud. Ni jyst gweld y pêl olaf yna, falle braidd yn llac, ond jyst na, falle gwahaniaeth mor belled. Ond mae rhaid ti edmygu, Emlyn, y ffordd mae Caerau Trelai wedi chwarae yn y hanner cyntaf. Maen nhw'n ceisio cael y bel lawr, nhw'n chwarae pêl-drod pert ar y degau. A dyna fi'n credu, dyna beth oedd swydd dyn wyliau yna pam gath ennill y ffordd o'r flwyddyn diwethaf, sut mae'n cael Caerau Trelai i chwarae. Dwi'n credu, dwi'n cofio chwarae yma tua 10 i 9 flynedd yn ôl, a nhw ddim o chwarae pêl-droed, nhw'n chwarae nawr, efo nan y ba fel hyfforddwr. A nath nhw ennill y gynghrair, Cymru South gynghrair ar y pryd. Felly, na, mae angen gweud, mae angen cofio, fyna maen nhw'n chwarae. So, dyn nhw ddim yn ei newid y ffordd nhw'n chwarae, dwi'n dibynnu pa fath o gam nhw arno. Reded yn colli'r bel i Caerau Trelai. Mae Edwards yn mynd nôl at i gôl geidwad yn y cylch canol. Mae Lewis at Davies. Y munud ola'r tair sydd wedi cael ei ychwanegu. Mae'n y dynnu fanna gan Chris Marriott ar Liam Bishop. A mae'n gic rydd hwyr yn yr hanner i'r tîm cynta, a chyfle da fan hyn i daflu'r bel mewn i'r cwrt cosbi. Bishop ochr arall a Marriott profiadol fyna, mae'n ffodus dim cael cedyn melyn, oedd e'n gwybod beth oedd yn neud fyna, fi'n credu. Bishop wedi troi fe, roedd yn ffodus falle, ond wedi troi fe, a oedd e trwyddo fyna, a Marriott jyst yn tynnu fe lawr. Wel, pryn by'r cyfleoedd i Caerau Trelai o giciau gosod. Un cic gornel maen nhw wedi cael, ond mae hwn mewn safle da. Llinell weddol uchel fan hyn gan Cei Connah, oedd yn diddorol gweld. Shepherd, mewn â hi. Ar ergyd gan Tom McLean. A chwiban ola Bryn Markham Jones yn dod ar hanner i ben. Fydd Dean Wheeler yn rwystredig, fe ddath e'n dda i dîm Ashford yn cael y cyfle gorau i'r tîm cartre o groesiad Bishop, yn gôl Rhys Hughes wedi hanner awr yn crymanu'r bel heibio i'r gôl geidwad sy'n gwahanu'r tîmoedd. Ar yr hanner yma'n Caerau Trelai, y tîm cartre dim, Cei Connah 1. Dech nôl ato ni ar ôl yr egwyl.
Rownd Wyth Olaf Cwpan Cymru, Caerau Trelai yn cwrdd ar deiliad Cei Connah a dechrau campus o ran Caerau ond gol campus gan y dyn ei hun. Rhys Hughes, un o ser Cei Connah, os nad un o ser y gynghrair tymor yma, a dyna'r gwahaniaeth rhwng y ddau dîm. Eiliad hyfryd i'r ymwelwyr yn cystel i'r tîm cartre. Dipyn o hanner cyntaf serch hynny, Dylan Brain sy'n cael y cwmni i fi, wedi bod yn sylwebu hefyd, ni'n mynd i edrych ar y digwyddiadau yna. Achos o digon yn digwydd, fi'n cofio ti'n gweud cyn y gym, os daw'r cyfleoedd i Caerau Trelai, mae'n rhaid iddyn nhw gymryd nhw. Wel, mae un yn cyrraedd reit ar ddechrau'r gêm fwy na lai. So, gethon nhw'r cyfle yna fe, lawr o'r ochr dde, mae Bishop wedi bod yn amlwg iawn yn rhoi'n broblem i Mariet o'r ochr yma, a tynnu fe nôl i Ashford fyna, a bydd e braidd yn siomedig falle drwth i ddim ergydio ar y targed, ond dethon nhw cychwyn mor dda, a maen nhw wedi chwarae'n dda. So, jyst i ategu hynny eto, mae'n teimlo'n chymys y beirniadu gormod, yn bod ni'n y funud gyntaf fel hyffordd. Os fe'n chi sgorio fan yna, neu dwi'n gofyn gormod? Bach gormod falle, ti'n bod, ond dechrau. Dwi'n Bala nawr. Ie, wedyn deth nhw cyfle arall yn dyfa syth o'r ochr chwith fan hyn, Howell Davies yn sôn am beth i fe cyn y gêm, torri fewn ar ei drod dde, a Bill falle just yn cymryd bach o bobl cyn i fe cwrdd y Bishop, ond o'n i'n meddwl bydd Bishop braidd yn siomedig bod e falle ddim wedi gwneud bach yn well fanna, ond nhw'n amlwg iawn ar cychwyn y gêm fyna, gyda 2 cyfle enfawr. O'n i'n siarad cyn y gêm hefyd am falle chreuwr y safon sydd gyda Cei Connah, Rhys Hughes yn amlwg, mae enw fe'n codi drwy gydol y tymor. Wel, y gwahaniaeth mawr? Ie, na'r gwahaniaeth yn ymwneud, gweld y ddau cyfle'n dod o'r ochr na, wedyn mae hwn, ti'n bod, oeddi hwn yn cyfle neu hanner cyfle, mae jyst yn dod i fe fan hyn, a mae'n torri fewn trwy'r ddau, a wedyn ar ergyd jyst yn berffaith yna di, a mae'n jyst yn chrymanu'r bêl gyda'i drod dde, a mae'n mynd mewn wrth y postyn, a dim cyfrau X yn y gol fyna. I gweld y rongl ma, ond mae'r rongl wych, chwarae teg, mae'n tiol y gol dyn ni hefyd. Mae'r chreuwyr gorau, maen nhw'n jyst yn neud i popeth edrych mor syml. Mae'n jyst yn perffaith yna di, mae'n dechrau tu allan i'r postyn a wedyn crymanu mewn a fel nath ni'n gweud ddim cyfle i'r X. Mae'n edrych yn syml, ond dyw e ddim a na'r gwahaniaeth ar hyn o bryd yw y ddwy ochr y ca a Hughes yw'r gwahaniaeth. Chi'n gweld weithiau, fel gwylio gornes bocsio weithiau, mae'n gyfartal, ond mae un ergyd wan am y mewn, a chi ar y raffau, mi oedd yn teimlo fel bod Caerau ar y raffau am gyfnod ar ôl hynny. Oedd e'n allweddol bod nhw ddim yn ildio'r ail gol, yn gweld lawr o dde tro hyn, eto'r pêl yn cwmpo fan hyn i Hughes. Cyffyrddiad arbennig, a wedyn yn ffodus i Caerau bod hwnna'n dod allan off y postyn a ddim mewn off y postyn. Ie, mae fe'n osgeiddig pan mae fe'n cael y bêl mewn meddian. Ni wedi gweld Sam Durant, enw newydd, falle, yn cyrraedd Cei Connah hefyd. Mae fe'n edrych yn beryglus ar y dde. Yw Cei Connah wedi setlo falle tyfu mewn i'r gêm? Sicr maen nhw wedi, ni gweld eto fan hyn, dod bant o'r asgell mlaen, a wedyn dyma'r gwahaniaeth i fi. Unwaith nhw'n yn y trydydd olaf yma, maen nhw just bach yn fwy pwyllog falle i greu'r cyfle mwy dda yna. Mae'n anodd i amddiffyn pan mae'r cam o'r llithrig, anodd i ymosod hefyd, ond mae'n bwysig bod nhw'n medru cael yr ergydion yma ar y target. Ni wedi gweld Cei Connah mynd trwy gystadleuaeth yn ennill yn erbyn clybu'r ail hain, ennill y gol i ddim yn nhw'n ddethaf. Fydda nhw yn hapus. Sut mae Caerau yn dod nôl mewn iddi felly? Sa'n credu bod angen newid gormod. Maen nhw wedi bod yn chwarae'n dda, nod nhw, a mae'r tactegau, fel hyn maen nhw'n chwarae. Maen nhw yn medru chwarae pêl-drod pan mae'r cyfleoedd gyda nhw. Sa'n credu bod angen newid gormod, just medru amddiffyn pan mae'r cyfleoedd yma'n dod. Mae Hughes yn amlwg fe yw'r chwaraewr pennaf o ran Cei Connah. Mae'n mynd i fod yn bwysig i Jack Davies bod e'n amddiffyn un yn erbyn fe, methu ildio'r ail. A ni'n gwybod gyda garfan yma sydd gyda Caerau bod nhw byth yn mynd i rhoi lan, a mae cymeriad arbennig gyda nhw, a fe ddeith falle cyfle arall. Cymeriad arbennig gan y tîm. Mae yna gymeriadau o gwmpas y clwb hefyd. Sioned Dafydd, sydd wedi bod yn crwydro o gwmpas y cae fan hyn. Yeah, Del, fi wedi ffindo ysgrifennydd y clwb, Joe Good. Joe, thank you so much for coming to join us. First of all, I'm a bit concerned because, Joe, you're in white trainers and shorts and it is absolutely freezing and the pitch looks like a bog at the moment. Yeah. But clothes aside, what have you made of the game so far and what a brilliant occasion here at Ely? We've done really well so far, to be honest. Like, we should be 2-0 up and then they've gone and got a little sucker punch, but we're all right, we're doing well. It's not a proper underdog story here, we're in this game and I reckon I think we'll do a 2-1, 3-1, I think. But don't quote me on it, just in case, yeah?
Well, it's funny enough you should mention the underdog story because, as we all know, you beat Barrytown, you beat Bala to get here. Just talk about the journey you guys have been on in the Welsh Cup and how much you've loved it. Oh, it's been incredible, honestly. And like today, now this occasion, like for the boys to do what they've done to get us here, it's brilliant anyway. So we're all proud of them. But they've taken it well, and they're really up for this game. So it's nice to see, and it's nice to see all the community coming out as well, and all the the girls and all the boys coming up here now and watching them and having something that they can look up to. It's really good, really, really good. Yeah, great turnout here today. You've also got Wales boss Craig Bellamy here watching. Yeah, we have a nice occasion, don't we? So we'll get all the stars up for this. So it depends if he comes on next Friday in next game as well. We'll see if we can turn into a proper Caerau fan, is it? I'd love to hear what his tactical analysis of that first half would be. Second half, obviously, like you said, you're still in it. What do you think the players need to show out on the pitch? To be honest, they're doing really well. It's just that final ball at the moment, that's all. Like, if we get that right at the other end, like I said, I can see a 2 maybe 3-1, 2-1 result first, 3-1 result, and against Europe then. Nice away trip to Estonia, it'd be brilliant, wouldn't it? Get a little Caerau in Estonia, can't wait. So. And look, what we all love about this cup is coming to clubs like this, for Caerau. Just the fact that we're all here today, the game's on TV as well. Just how much does it mean to the club and the community? Honestly, it's amazing. Like I said, like everyone's come out today to watch us, and it's absolutely brilliant. Like honestly, like I said, all the kids coming up as well and being a part of it, and like I said, that setup and all the setup that's happening now, like it's not normal for us. Do you know what I mean? So it's nice to have this coming out today and all this infrastructure and that, and we know we can do it for the Welsh Prem next year now. That's the aim. Definitely, 100%. Well, Joe, thank you so much for your company. Enjoy the second half. I'm going to go find you a pair of trousers if that's all right, because I'm a bit worried. Fel amser am hoi bach fan hyn, ond dewch nôl ato ni wedi ei gwyl ar gyfer yr ail hanner.
Croes yn ôl, Cwpan Cymru'n cael yn sylw pnawn yma am gêm sydd ar ei penwythnos nesaf. Mae'r ddau ma'n frwydro i aros yn uwch gyngor Cymru. Y ddau, yr unig ddau sydd wedi bod yn y gyngor o'r tymor cyntaf un. Clybiau'r canolbar sydd ar ei amser cinio di Sadwrn. Cwpan Cymru sydd ar ni fan hyn. Un i ddim i'r deiliad Cei Connah. Ni'n barod am yr ail hanner. Nôl â ni at ein tîm y Sylwebaeth. Diolch Dylan, Caerau Trelai te i gychwyn yr ail hanner ar ei hôl o gôl i ddim, gôl Rhys Hughes, gôl gampus wedi hanner awr yn gwahanu'r tîmoedd. Oes na ffordd yn ôl i'r tîm cartre. Beth ddwedwyd hanner amser? Beth ti'n meddwl, Emlyn Lewis, beth wedw Dean Wheeler, beth oedd ganddo fe ddweud i'w dîm? Fwy o'r un peth fi'n credu. Just am ddiffyn y transition o'n sôn tymor bach yn well, ond fwy o'r un peth. A yn gallu bach fwy o ansawdd pryd mae'n yn y trydydd ola. Ond heblaw hynny fi'n credu o'n nhw digon hapus. Mae yna eilyddio wedi bod i'r ymwelwyr Sam Durant, chwaraewr rhyngwladol Sri Lanka, wedi gadael y ca a'r profiadol Callum Bratley ymlaen yn ei lefe. Gath Durant hanner bach digon taclus hefyd allan ar y ddeg am felly groesiad da. Ti'n feddwl? Do, ie, falle anaf, son i'n siŵr, ond dath e mewn un tro ynddo fe o'r asgell a cael y cyfle yna. Ond, ie, newid fan hyn hanner amser. Son i'n quite yn siŵr falle tactegol neu anaf. Wedi chwarae Sri Lanka, siwr yn y stafell newid yn dwymo. Dyma Disney i Cei Connah. Disney yn croesi. A'r gôl geidwad, chydig yn araf yn dod amdani, ond mae fe'n casglu. Ond iddo fi, mae Bratley siwtio'r fath o gêm yma llawer well na beth nes i weld yn y hanner cyntaf gan Durant. Chwaraewr sydd yn fodlon rhedeg efo'r bêl, braidd yn tricky chwarae i Flint a hefyd i Cei Connah nawr, so chwaraewr da sydd yn bach yn siwtio'r gêm fwy na Durant. Hywel Davies, pen pella yn ennill tafliad i Caerau Trelai. Fe wedwn ni ar gychwyn yr hanner cynta, oedd rhaid nhw gychwyn yn dda, fe dechreuon nhw ar dan a gath Ashford y cyfle da yna, ond dyma Hywel Davies. Davies lawr yr asgell dde, taro'r bêl mewn i Kai Edwards a Noah Edwards sydd yn helpu'r bêl ymlaen. McLean, gwaith da, mae'n cael cyfle i droi at i wei y bas drwodd na. Eto fyna, ti'n bod Hywel Davies allan yr asgell. Ti'n bod, os o fe ar yr asgell, does neb yn wedi bod yn y Cwd Cosby o fe trael croesi mewn a un chwaraewr falle'r asgell o'r ochr arall nebyn 3 am ddiffynnyr, mae'n mynd i fod yn anodd. Kenny, tu fewn at Disney. Disney eto yn ceisio hollti yr amddiffyn, ond dyma Lewis. Lewis eto y bas ddim cweit yn cyrraedd Hywel Davies. A mae Roberts i Cei Connah yn mynd yn hir at Woodcock. Rhywfaint o ansicrwydd gan y gôl ceidwad ex-Dimonece. Ond yn y diwedd yn casglu. A fe fydd Cei Connah nawr Emlyn. Fydden nhw'n cymryd i hamser dros bob peth. Cymryd y sting mas o'r gêm fel petai. Dim gadael. Bydd Billy Painter wedi gweithio. Peidiwch gadael Caerau Trelai nôl mewn i'r gêm, mae'n siŵr. Dyna fe oedd y neges. Ie, a torri'r gêm i lawr a treul achosi problemau i Caerau Trelai mewn ffyrdd gwahanol. A wrth gwrs, mae profiad efo. Kai Edwards, John Disney, Marriott, Jack Kenny. Mae'n chwaraewr sydd wedi ennill y gynghrair a hefyd wedi ennill y cwpan yma. Felly maen nhw'n gwybod sut i ennill y gêm. Fe angen Caerau Trelai fod yn ofalus o sut maen nhw'n delio efo hynny. A ddim ond rhy emosiynol, neu siŵr bod nhw'n lan efo Bryn Malcolm Jones, y referee, neu siŵr bod nhw'n mynd y fwy o symud y bêl yn gyflymach. Maen nhw'n mynd o'r cefn i'r blaen yn uniongyrchol a Lewis yn ennill yr ail bêl. Shepherd ymlaen. Mae Kai Edwards, mae'n mor gryf yn yr awyr, ond peniau da gan Ashford i ddod o hyd i Jack Davies. Ffyddiad cyntaf yr hanner i Bishop. Hywel Davies ar draws, a mae'n gyflym ar draws y ca. Hywel Davies yn rhoi trafferth i Kai Edwards, ond rhyngddyn nhw, mae'r profiadol Edwards a Marriott yn clirio i Cei Connah lawr ca.
bêl yn adlanu mor anghyfedig, a dyna beth mae'r chwaraewyr yn gorfod ymdopi ag ef ar y ca mwdlyd sy'n mynd i dorri lan trwy gydol yr ail hanner yma. Kenny yn dod amdani, ond McLean yn arnofio draws yr wyneb ac yn, wel, fe nath e'n dda fanna, yn ennill y bêl a'r sgil bach yna i ennill y gicrydd yna. Do, nath e'n arbennig yn wedi gyda'r ca fel ma fe. Ni'n gweld yr bobl enfawr yma gyda Turner just yn medru glirio'r bêl. So ti am hwnna pan ti'n glirio'r bêl ar dy cwrs gwan? A bod ti'n fyw ar S4C y chwbl. Ond mae'r rhaid gweud, mae'r cael ddim yn modau ddim yn gret, ond fi'n credu mae'r ddau tîm wedi delio efo'r modau yn dda iawn, dwi'n credu. A ffordd mae'r ddau tîm wedi trial chwarae, mor gorau maen nhw gallu, maen nhw wedi trial symud y bêl. Wrth gwrs, mae fe'n anodd, ond fi'n credu chwarae teg i'r ddau tîm. Maen nhw wedi dangos rhyw fath o ansawdd, achos dwi ddim yn edrych yn rhwydd allan, a mae'r rhaid gweud, a wrth gwybod oedd y chwarae ar y cae, dwi ddim yn rhwydd o gwbl. Wel, yr hen ystrydeb yw i Dylan yn dyfe, gol nesaf sy'n bwysig. Odi, mae sa'n gweld, wel, bydd Cei Connah ddim yn cymeru unrhyw cyfleon fan hyn, ti'n bod, bydden nhw just dalu amddiffyn, a pan deith y cyfleon, bydden nhw'n medru ffeindio Hughes a cael fe i wneud beth mae gallu wneud lan y ca. Ond adeiladu dda fan hyn gan Caerau Trelai. Ashford allan at Davies. Bishop sy'n disgwyl. A Davies, Jack Davies, y cefnwrs na gyfle i groesi, mae'n groesiad da! Davies yn taflu hunan at y bêl. McLean. Davies yn sgrechen amdani. Mae'r croesiad mewn at y postyn agosa. Mae Edwards yn clirio i Cei Connah. Oedd angen mwy o ansawdd ar y croesiad na. A mae McLean, ond eto mae Disney ar draws y drod dden a'n ennill y dacl. Ond 2 munud, 3 munud pwysig fyna i Caerau Trelai, just yn edrych ar ôl bêl sy'n bach. A ond hefyd, bydd Cei Connah digon hapus efo hynny, chwarae just tu flan o, digon hapus, ddim yn achosi dim problemau. A fel mae Caerau Trelai wedi gwneud yn dda iawn trwy gydol y gêm, cael y bêl i Hywel Davies, cael Redhead ar y bêl, cael Bishop ar y bêl, ond maen nhw heb achosi, heb law am 20 munud cynti, heb achosi, dim lot o problemau i Cei Connah tu ôl iddyn nhw. Bêl hir lawr ca, chwilio am Woodcock. Ond ar draws, mae amddiffyn Caerau Trelai, a maen nhw moyn i'w chwaraewyr dod at y bêl yn fwy. Disney, dechrau cael mwy o effaith ar y gêm, John Disney, fel magnet, fel arfer i'r bêl yna, sy'n syrthio. Dyma fe. Mynd y tacl arno fe, yn un ddilys. Redhead, lan at Davies, Davies yn cadw'r bêl mewn, mae wedi gwneud yn dda, mae'n torri tu fewn. Fi cael ei bas nôl at Redhead. Wel, croesiad oedd i fi'n meddwl. Wel, pawb yn sgrechen am gicrydd fanna i Caerau Trelai. Dyn nhw ddim yn cael un. Nawr, dyn ni sôn yn y trydydd olaf na, just angen trial creu rhywbeth dda. Na beth sydd yn anodd iawn. Ni'n gweld fan hyn tacl dda fan hyn, ennill y bêl yn uchel lan y ca, wedyn y cyfle'n dod o hynny. Ond just o fan hyn, ni'n credu creu rhywun lawr bach yn rhwydd, sy'n ni'n gweud. Mae'r 8 munud wedi chwarae yn yr ail hanner, wedi bod yn ddigon cyffwrddus hyd yma i Cei Connah, ond mae'n drwm dan drad Emlyn. Faint beth hwn yn signo mas o egni a ffitrwydd, efallai'r tîm cartre'n fwy na Cei Connah, beth ti'n feddwl? Anodd gweud, achos mae'n mor arfer efo'r cae, ond wrth gwrs mae'r emosiwn a faint o waith mae wedi rhoi fewn i'r gêm ar hyn y bryd. Mynd i cymryd bach yn effaith ar y chwaraewyr, ond mae'r chwaraewyr rhan fwy yno i Caerau Trelai yn chwaraewyr ifanc. A mae lot o nhw wedi edrych ar ôl bêl am amserydd hir hefyd, felly dwi'n heb rhedeg y rownd mor gymaint a felly mae arfer. Mae'r drosedd ar Noah Edwards, pen pellan arwain at gicrydd i Cei Connah. Ashford bach yn rwysredig fyna gyda'i cyffyrddiad yn canol ca, wedyn yn medru wneud lan amdano fe gan dod nôl a bach rhyw oedd i ennill y bêl a Edwards profiadol yn fe cael ei gorff rhwng y bêl a'r amddiffynwr a wedyn jyst yn mynd i lawr a cyfle eto fan hyn i Cei Connah. A sôn am ffitrwydd, efallai un o'r chwaraewyr mwyaf ffit sy'n gael yn y uwch gynghrair Cymru yw Noah Edwards, yr hen box-to-box. Dyma'r gicrydd i'r ymwelwyr, bêl yn cael ei helpu ymlaen. A dyma Edwards
Edwards yn ergydio! Mae oddi ar y postyn a mewn! A maen nhw wedi dyblu mantais Billy Pater a'i dîm hyfforddi yn dathlu ar yr ystlys. Noah Edwards enillodd y gic rydd, yn ennill y bêl yn y cwrt cosbi, ac ar ei drod dde yn ergydio ac oddi ar y postyn a mewn. Caerau Trelai dim, Cei Connah 2. Crwysiad clir, tuag at Caerau Edwards. Caerau Trelai ennill y bêl gyntaf a'r ail bêl, ond y trydydd bêl yna, Noah Edwards, fel ni sôn, newydd sôn bod e'n jyst achosi mor gymaint o broblemau, yn cael yr ail bêl yna, y trydydd bêl, a chwarae teg. Gol gret o fyna, ti'n meddwl. Chwarae teg, mae foli gret, gros y bocs, a neb efo Caerau Trelai gallu stopio hynny. Ia, a mae'n arbennig yn cael ei ar draws y gol o'r syth mewn i gornel y Rwyd. Billy Painter dros wrth i modd fyna nawr, ond na beth pan nhw wedi medru chwarae, roi'r bêl bant yn canol ca, a wedyn y cic rydd yn dod oherwydd o'n nhw'n medru chwarae. Mae'n rili anodd ar y ca ma i wneud hynny. Ti'n cymeryd y risg yna, wedyn mae tîmau fel Cei Connah yn mor peryglus. Noah Edwards yn dyblu mantais yr ymwelwyr 10 munud i mewn i'r ail hanner ac yn tywelu'r dorf yma o ryw 500 hanner sydd wedi dod ynghyd i gefnogi y tîm cartre. Fel wedon ni, yr ail gol na mor allweddol, a Noah Edwards yng nghanol y cyfan yn ennill y gic rydd ac yna yn ymateb i'r ail bêl yn y cwrt cosbi. I ddweud y gwir, na Jack Kenny'n dda i osgoi'r bêl, achos o'n i'n meddwl bod e'n mynd i droeddi ati ag at gol, yn methu'r gic neu'n gadael y bêl i'r redeg ac oddi ar y postyn am mewn. Mae rhaid chi weid, i chi'n ennill eich lwc. Rhys Hughes ergyd oddi ar y postyn, Noah Edwards ergyd oddi ar y postyn, a Cei Connah y deiliad ar y blaen o 2-0. Hughes at Disney. Un peth dyw Caerau Trelai falle ddim wedi gwneud yn yr ail hanner, boes ydi ceisio cael Bishop ar y bêl. Oes fe oedd y perygl yn wedig yn gynnar yn yr ail hanner. A dyma nhw'n dod Shepherd ymlaen. Ond eto Davies methu cael gafel yn ei Ashford, ond ma'n y drosedd ar gan ysgoriwr Noah Edwards a chwarae da, ond y cyfan yn dechrau gyda'r bas na gan Shepherd. So, pas a beth mwyn fel wneud yn dda iawn trwy'r gydol y gêm i cael y bêl teg Hywel Davies, ond maen nhw heb wneud lot ar ôl hynny. A camgymeriad wedyn gan Roberts, Ashford ennill yr ail bêl, a Noah Edwards, bach yn hwyr fyna, a typical foul fyna, cerdyn melyn i Noah. Melyn i Noah Edwards yn heiddiannol am y dacl. A mae'n gic rydd i'r tîm cartre, a bydde gol nawr yn amserol iawn wrth ni agosau at yr awr. Caerau Trelai dim, Cei Connah y deiliad 2. Liam Bishop dros y gic rydd. 4 yn y wal amddiffynol. Ratcliffe yn paratoi y wal. Dean Wheeler yn edrych yr ergyd! Mae'n cael ei harbed gan George Ratcliffe yn weddol gyffwrddus yn y diwedd. Leia nath e'r golwr i weithio yna fe, ond y wal yn y lle gywir a yr golwr ar ochr na'r gol. Felly oedd e'n mynd i fynd cymeryd rhywbeth special ar ochr na i curo Ratcliffe yn y gol. Disgwyl y bêl rhyw ychydig yma'n mwy o awch nawr yn chwarae Cei Connah. Woodcock at Hughes, gwaith gwych gan Rhys Hughes. Am un mor dal, mae'n dda iawn ar draws yr wyneb, ond y bêl hir yn dod o hyd i Hywel Davies. Mae Davies wedi gwneud yn dda i ddal y bêl i fyny. Chwilio mae Bishop yn mynd i'r llawr. Yn taro mewn i'r amddiffynwr Bishop. Tynnu'r gwynt o'i hwyliau fe. Mae'n edrych fel Cai Edwards fi'n credu oedd braidd yn hwyr fan hyn a Bishop. Bishop yn cyrraedd y bêl yn gyntaf.
Felly jyst yn dod at ei gilydd, ond ti teimlo bod hwnna falle yn cic rydd, sy'n ni'n gweud? Ie, cic rydd y ddau, mae Bale, ti wedi digon teg, gath ddim y Bale, gath e'r ddyn, a ti wedi gwneud fel cic rydd, ond obviously nath Bryn Malcolm Jones ddim yn meddwl o'r un peth a ni fan hyn. Felly mae hwnna'n rhyw fath o drosed dylan i ni cysylltu gyda Emlyn Lewis, felly yn fwy na neb arall. Beth wyt ti'n meddwl? Bryn Malcolm Jones yn angytuno o fi, dim byd newydd. Mae Liam Bishop yn gadael y ca. Ac yn barod i gymryd y le bydd rhif 15 a Ben Samson. Wyt ti wedi gweithio gyda'r gŵr yma, Emlyn yn Met Caerdydd? Ie, gynt o Met Caerdydd. Wedi seinio, ti'n credu, dros y haf i Caerau. Chwer doniad enfawr, chwarae teg. Edrych ôl y Bale, coes chwyth. Dda iawn, edrych ôl y Bale yn dda iawn. Just yn amddiffynwr, ddim yn gret, ond mae'n gallu sbardino rhyw fath o spark. Wel, cyfle fanna i Caerau Trelai, y Bale yn cael ei gasglu ym Melycwr Cosby gan Charlie Lewis ar ei drod chwyth o George Radcliffe yn edrych yn ofalus ar y Bale wrth i fynd ychydig heibio'r postyn. Ie, o'n i'n edrych ar Radcliffe, o'n i'n meddwl am hwn yn mynd blant o'r postyn y tatipyn, ond mi'n credu o'n gosach na beth oedd e'n meddwl. A nawr mae Samson newid ymlaen, so mae Charlie Lewis wedi symud i'r asgyll dde, a mae Redhead wedi mynd i'r galon cae. So mae 4-3-3 efo Ashford a Redhead fel 20, felly gobeithio trwy bach yn agosach i Hywel Davies o rhif 9. Wel, ychydig dros awr wedi chwarae yma ar Gwrt-yr-Ala, lle mae'r ymwelwyr a'r deiliad Cei Connah ar y blaen o 2-0. Roberts yn clirio i Cei Connah, McLean yn ymgyprus yn erbyn Noah Edwards trwy'r mwd a nhw. Shepard yn gofio bod yn ofalus, wrth gwrs ar gerdyn melyn. Turner, Jack Turner. Mae'n mynd yn hir, ond yn y Bale yna i drad dwi'n teimlo yn fwy. Eto Disney o gwmpas y cylch canol yn casglu'r brywsion, yn bwydo Woodcock yn ceisio croesi, mae'r Bale yn tasgu allan at pŵl. Maen nhw'n edrych yn llawer mwy hyderus nawr. Cei Connah wedi cael yr ail gôl yn y dylan. Eto Rhys Hughes, mae yna sodliadau hyfryd ganddo fe yn does, boys. Jack Davies, siwr, 60 munud rhy hwyr wneud hynny fyddai wedi dweud. Mae'n anodd darllen yn y de, a ti'n gwybod pwy ffordd mae'n mynd i fynd, fel sef yn gadael y Bale i dod o draws i gorff, a wedyn mae just, mae'r picture na gyda fe trwy'r amser yn beth yn mynd opsiynau mae fe gallu gwneud, a mae'n anodd i amddiffyn yn erbyn e. Ond mae fe'n edrych lefel uwch heddiw, de? Lot uwch yna, lefel lle pob chwaraewr arall ar y cae, dwi'n credu. Ie, ti'n gwybod, falle Jack Davies yn gyfarwydd o amddiffyn trwy tymor yn erbyn chwaraewr fel Hughes. A fe sydd i gymryd y gic rydd. Lewis yn clirio, ond Marriott sy'n ymateb gynta. Eto Hughes ar ei drod dde, y gol geidwad yn disgwyl i ddod o trwodd iddo fe. Ond Hughes, fel ti'n gweud, falle pen ac ysgwyddau yn well na unrhyw chwaraewr ar y cad. Yma Hywel Davies at Lewis, nawr te am gyfle. Lewis yn ergydio, Bale yn tasgu allan, a mae George Radcliffe yn atal y gic gornel. Mi oedd yna hanner cyfle fanna, ond oedd Hywel Davies yn bwydo Charlie Lewis. Oedd Hywel Davies yn mynd mor dda yn edrych ôl y Bale. Pêl gret gan Shepard ddechrau at Hywel Davies. A Charlie Lewis, un erbyn Noah Edwards, a Noah Edwards yn amddiffyn yn dda. Charlie Lewis, just dim digon siarp yna felly. Ti'n disgwyl fel asgellwr. I wneud un erbyn un, a ie, just amddiffyn dda gan Noah. Oedd yn yr un safle, a pan nath sgorio yn erbyn y Bala, ymyl y Cwrt Cosby, ergydrod dde, y tro hwnnw ar draws i Joel Torrance. A y prynawn hwnnw, yr ergyd yn mynd oddi ar y postyn ac o blaid Caerau Trelai. Y gwmwys beth o'n i'n meddwl oedd Bale mynd allan tuag ato fe, o'n i'n meddwl oedd i'n mynd i fod yn Bala take 2. Ond dyma Woodcock. Disgwyl Bratley, carlamu tu allan iddo fe, croesiad nôl, Hughes!
O! Wel, am gyfle iddo fe sgorio'r ail. I ben yn ei ddwylo, mae'n gwybod i fod e'n gyfle gwych i selio'r fuddigoliaeth. Wel, dwi'n meddwl bod i'r gol wedi sgori, a wedyn y cyfle yma i gymaru gyda hwnna, fydd hwn yw'r cyfle hawsach. Ond just braidd yn mynd ati trio cael gormod o pŵer, ddim canolbwyntio ar y cywirdeb a'r cyffyrddiad ar y bel, a bydd yn braidd yn siomedig fel yn ni'n gweud. Max Woodcock yn ein gadw ni, gath ergyd i'r pen yn gynnar yn y gêm. Ddim wedi cael gymaint yna o effaith y prynhawn yma, Max Woodcock. Dwi'n 4 ar 15 oed ac yn cymryd i le Aaron Williams. Sgorio'r gol nath ennill y rownd gynderfynol tymor diwetha yn erbyn y Bala yn y funud ola 1. Chwaraewr dylanwadol, corfforol, chwaraewr ar gyfer yr ymodau. Chwaraewr yn y modau, wedyn lli weld fyna sut gath cyfle yna i Rhys Hughes i brathu o ochr dde. A dyna beth mae Aaron Williams yn gwneud mor dda, a mae croesi'r bel mor dda. A felly fydd fwy achos i fwy o broblem i Shepard, a mae brathu mewn tuag at gael y ca nawr, sydd bach fwy, yn Saesneg bach fwy industrious na beth oedd Woodcock. Bydd o'r gair Mike, fydd ddim yn gwybod, sori. Yn weithgar. Dyma John Hill Dunt sydd ar dîm hyfforddi Cei Connah wedi ennill Cwpan Cymru gyda Prestatyn. 2013 oedd e gyda Neil Gibson yn erbyn Bangor yn y dre newydd. Rhynawn i'w gofio iddo fe. Na cofio war yn erbyn e, ond hefyd wedi bod yn neud y trwydded A gyda'r Cymdeithas Pêl-Drod Cymru gyda John Hill Dunt fyd. Felly gwybod bod e wedi neud i gwaith cytra yn ymwneud y gêm heddi. Lewis eto. Ceisio dod o hyd i Howell Davies, y bel wrth i drad, ond eto cyfod Disney. Bron hanner ffordd trwy'r ail hanner. Ac ragor o Pêl-Drod i chi yn ystod yr wythnos yr uchafbwyntio o'r gêm rhwng yr Eidal a Chymru nos Wener 10 munud i 10 ar S4C. Y gêm yna'n cael ei chwarae yn Monza, os dwi'n iawn. Y fwyaf dwi'n edrych ar Charlie Lewis, y fwyaf mae'n atgoffa fi Charlie Savage. Ie, cytuno'n llwyr. Fi'n credu rheoli'r gêm yw'r beth sy'n gweld nawr yn fe. O ran Cei Connah, does dim unrhyw hast yn neud unrhyw beth fan hyn. A dwi'n gwybod maen nhw am profiadol iawn yn neud hyn. Un sydd â profiad da o chwarae yn erbyn yr Eidal, wrth gwrs Craig Bellamy ar gôl bythgofiadwn o'r Basgan John Hartson. Nôl yn 2002. Oedd can a falle ddim lot o well na hon. Nosodd gofiadwy. Braf i weld yma, chwarae teg. Diomenice, clirio lawr can. Shepard yn ôl, eto'n ceisio troi pwysau ar Cai Edwards, ond ar y foli ymhell lawr ca. Rhywfaint o wynt wedi codi yma ar Gwrt-yr-Ala yn yr ail hanner o blaid Cei Connah, sy'n gwneud i'n hawsach iddyn nhw glirio o'r cefn. O, sgiliau da gan Ashford. Ashford a Davies o'i flanau. Mae Cei Connah moyn cam sefyll. Lliman cynorthwydd yn aros i lawr. Mae'n y drosedd hwyr a Jack Davies dwi'n credu sydd yn hwyr ar Rhys Hughes pen pella yna. Just y pas ola, mae'n anodd fod yn rhy beirniadol yn ynddo, achos herwydd y ca, Ashworth yn gwneud mor dda fyna i droi, a wedyn just y pas ola na beth oedd angen fyna i roi, yn credu Davies oedd e trwyddo. A dyna'r gwahaniaeth, dwi'n credu, dyna'r gwahaniaeth rhwng y ddau tîm yr ansawdd yn achos dwi'n credu rhwng y ddau bocs efallai bod Caer wedi bod well tîm na Cei Connah, a ffordd maen nhw'n chwarae bel, a ffordd maen nhw'n dapu fo'r bel efo'r ymodau. Ond, beth sy'n bwysig ydy sut ydych chi'n gallu amddiffyn mewn un bocs a sgorio gol yn y bocs arall. Felly dyna beth mae Cei Connah wedi wella. Fel beth yn sôn, cwestiwn yn gynharach mae gael yn heiddiannol. Wrth gwrs, dim ond achos y pwyntiau yna. Samson. Davies o'i flanau, ond Cai Edwards yn camu mewn, ond mae yna gyfle fan hyn, a mae gan Redhead. O, ac ar draws
Dath Noah Edwards. Ac yn y diwedd mae allan am gic gol, ond oedd presenoldeb Edwards yn allweddol I atal Oliver Redhead. Edwards eto mor gweithgar yn dod nôl, ond cyfle fan hyn, mynd cwmpodd o fe drod chwith. Edwards just yna I sicrhau bod e ddim cael yr ergyd bant yn rhydd. Ond eto, ti'n bod na'r gwahaniaeth Hemlyn just newydd sôn amdano fe, yn y ddwy Cwrt Cosby mae'r gêm yn cael ei ennill a cholli. A fyna fydd angen just bach fwy o ansawdd. Wel, mae'n edrych yn debyg wrth I ni agosau at 70 o funudau. A fydd yna newidiadau pellach falle o ran y tîm cartre, y dewisiadau ar y fainc. Chwaraewyr ifanc I nhw gyd, Drew Banner, 11, Conor McNamara yn 19. A maen nhw yn glwb sydd yn datblygu'r chwaraewyr ifanc. Un ohonyn nhw Shepherd yn clirio, ond dyma Bratley. Bratley yw selio hi. Arbediad campus gan y gôl geidwad. Dim on ece. Y gorau ni wedi gweld oddi wrth Bratley ers dod i'r ca. A gwaith campus gan y gôl geidwad. Gêm yn llifo o un pen y ca i'r llall. Cyfle nawr I Caerau Trelai ar ei holi o 2-0. Welwn ni'r ail chwarae yn y man. Ffigiad da gan Shepherd. Williams ar ei ole. McLean. Charlie Lewis yn torri tu fewn. Bale gan Ashford. Ashford yn troi heibio I Kai Edwards a Davies mewn I drad Lewis. Cyfnewid bas. The symudiad yn un hyfryd. Ond y bas ola yn gadael Davies lawr a'r cyfle yn diflannu. Symudiad hyfryd gan Caerau Trelai. Ti'n goffa roi pob clod iddyn nhw, fel maen nhw'n chwarae'r patrymau bach ma ar y ca, mae'n arbennig I weld I fod yn teg. Ashworth yn arbennig yn canol ca, pan mae'n cael y bel yn reoli'r bel, ond maen nhw'n cyffwrddus. Mae'n rhaid yn nhw nawr mynd ymdani yn se. Os ildwth nhw trydydd, wel, mae'n rhaid yn mynd ymdani. Redhead geisio bwydo Samson, ond y bel yn cael ei glirio. A Disney eto yno. Ti di chwarae digon Emlyn yn erbyn John Disney. Mae'n mor allweddol yn dweud i'r ffordd mae Cei Connah yn chwarae ac o ran I llwyddiant. Mae'n just bobman. O'n i'n siarad efo cyn y gêm, ond i'n sôn, lle wyt ti'n chwarae heddiw, ond nath gweud, wel, lle bynnag mae eisiau fi. A fel faint o chwaraewyr yw e. Mae'n mor bwysig y ffordd mae Cei Connah yn edrych ar rhywbeth a strwythyr. Fe sy'n cadw popeth I fynd, fe sy'n cadw popeth I symud, y bel I symud, neu os mae'n amddiffyn, fe sy'n gael y cae. A mor bwysig oedd hefyd, mae'n mynd deall y naws, mae'n mynd deall y gêm hefyd. Efo profiad sy'n mae'n chwaraewr arbennig o dda. Sodliad hyfryd gan Rhys Hughes yn y symudiad yma I fwydo Bratley. Bratley 2 o'i gwmpas e. Dyma cyfle Bratley yn gynharach. Dyna'r ansawdd gan Rhys Hughes, just un cyffwrdd dros y top, a Bratley, da iawn gan X, ond just y pas gan Hughes efo safon uwch, a dyle Bratley neu well na hynny byddai di feddwl. Ond ti'n gallu gweld o'r anwyneb y reolwr Billy Painter, oedd e'n disgwyl gwell na na. Credu, just dim syth at y golwr yn yma, unrhyw ochr. Ashworth eto fan hyn. Fel canmoliaeth fan hyn I Caerau Trelai. Maen nhw'n cadw lan o ran ffitrwydd gyda ymwelwyr o'r uwch gynghrair. Eto'n ceisio gweu y pasys drwodd. Wel, ddau dîm. Mae'n y glod I Caerau Trelai a Cei Connah am geisio chwarae pêl-drod ar ca mor drwm. Kenny yn ddramatic i'r llawr. Mae'n gwybod sydd wedi'n daflu na'n lawr, ydw e? Ie, dwi heb cael lot o effaith ar y gêm I ddweud gwir. Ar ôl 2 munud gath e'r cerdyn melyn na. Mae'n heiddiannol hefyd. A dwi heb cael yr effaith fel dwi'n edrych am I Jack Kenny Kyle. Ond mae wedi gweithio'n galed y gwrth fel mae bob tro. Ond braidd yn amateur dramatics mewn ffordd. Cerdyn melyn ydi siwr o fod. A Melyn I McLean yw'r canlyniad. Tackle brwnt gan McLean.
Gic rydd. Mewn tuag at o Dan Roberts oedd ar y postyn pella. Oedd e'n mynd gyda'i drod chwyth. O'n i'n meddwl bydd e foli ar y trod dde wedi bod hawsa. A pwy sy'n croesi'r bel eto? Mae bob cic rydd yn rhoi cyfle yn ydy, a maen nhw'n edrych yn peryglus iawn o unrhyw o'r ciciau rydd yma. Wel, Caerau Trelai dim, Cei Connah 2, Rhys Hughes yn eich llun chi. Mae'n chwaraewr dylanwadol seren Cei Connah y tymor yma. Fi'n meddwl, seintiau newydd falle yn cadw golwg ar hwn ar gyfer tymor nesaf? Llanelli falle fyd. Dwi'n bach fwy, ydy hynny'n fwy o broblem i'r gynghrair neu unrhyw beth all, mate. Mae'r seintiau gallu weld yr effaith Sean Bradley, Brothers. Mae tymor mor dda, tymor diwetha. Sereni yn y gêm Cymru Cup. Nath ni chwarae yn Llanelli. Ond wedyn, dwi'n chwarae llawer o gwbl blwyddyn yma. A deall y safon, a deall y chwaraewyr yna hefyd. A mae'r sgwad sef yn mor gryf. Mae fe'n anodd wedyn i chwaraewyr i sefydlu nhw. So, mae bach o monopoli tyma bach i'r seintiau. Ond pan ti'n meddwl y biti fe, Leo Smith hefyd ddim wedi chwarae falle gymaint a hynny o gemau. Mae Zach Clark wedi symud yno o Gaernarfon. A fydd yna bwynt yn dod pan fydd chwaraewyr yn dechrau troi cefnau falle ar y cyfleoedd oherwydd yr garfan mor fawr sydd gyda nhw a'r cynlleied o gyfleoedd bydden nhw'n cael. Mae hwn yn digon teg, ond hefyd dibynnu beth maen nhw'n neud ar hyn o bryd a beth yw'r safbwynt personol nhw a dwi'n siwtio beth maen nhw'n am iddi wneud. A mae hynny beth bwysig hefyd. A wrth gwrs, mae'r seintiau'n gret, maen nhw'n proffesiynol, a wedyn mae'n colli swydd wedyn os mae hynny ddigwydd. A un o'r rheswm, mae Mariot wedi gadael yn ôl o sôn, o swydd, mae angen neud rhywbeth gwahanol, so felly oedd eisiau gael seintiau. So, mae fe'n rhywbeth diddorol, mae rhywbeth i bobl i feddwl am. Ond dwi'n siŵr bydd Rhys Hughes a fydd y seintiau'n edrych ar fydd Llanelli'n edrych ar fi'n siŵr fydd Caerau edrych ar ôl y gêm heddi, ond a fi'n siŵr bydd llawer o glybau eraill yn Gymru a'n Lloegr yn edrych ar chwaraewr fel Rhys Hughes. Ti'n amser ti'n edrych ar rhywun fel Rhys Hughes? Weithiau ti'n gofod cymryd cam yn ôl i cymryd 2 gam ymlaen. Mae wedi dod lawr o'r gêm proffesiynol yn Tranmere. Mae'n sereni fan hyn yn yr uwch gynghrair. A fi'n gwybod, oedd e ddim wedi treulio gymaint yna o amser yn gweithio gyda Neil Gibson. Mae Neil Gibson wedi mynd i'r gynghrair genedlaethol. Mae ei fuddigoliaeth gyntaf ddo fi'n credu gyda Wheelston yn erbyn Yeovil. Felly, allai rhywun fel Gibson falle edrych a meddwl bod yna chwaraewyr sy'n gallu camu lan i chwarae yn y gynghrair genedlaethol yn Lloegr. O, dyma Davies o Cai Edwards mor dda yn dod ar draws i sicrhau nad oedd Davies yn cael y cyfle am gol. Do, am ddiffyn, deall y gêm, a darllen y gêm fyna'n sy'n bwysig. Dwi'n deall bod Cai Edwards ddim yr un cyflyma sy'n ar y Cai, ond nath e just deall beth oedd rhediad Hywel Davies, just torri i graws o un George Radcliffe yn rhaid yn rhwydd y ffigwr bel i fyny. Mae wedi bod yn berfformiad proffesiynol yn yr ail hanner gan Cei Connah, mae rhaid dweud hynny. Pryn by'r cyfleoedd gorau Caerau Trelai yn dod yn yr hanner cynta yna. A dyma Ashford. Mae yna gyfle i'w lledu iddi. Mae'n ras, ond drychwch pwy sy'n na, unwaith o, yn darllen pob pas bron. John Disney. Rhyw 12 munud yn weddill te. Un trod gan y deiliad Cei Connah. Yna Gerdyn Melyn i Declan Poole. Gwastraffu amser oedd yna? Siwr o fod. Rwy'n wedi gweithio cymryd bach fwy amser, dwi'n siŵr, ond dyn ni weld o'r gantri fan hyn, mae chwaraewyr Caerau Trelai wedi blino tyma bach. Josh Evans yn cwyno yn y goesau yn dyn, a dyn ni weld felly mae'r gêm yn dechrau blino nawr. A dyn ni weld bod Cei Connah o be da ni lli weld yn nhw heb tynnu'r sbardyn off yn. Wel, Caerau Trelai yn ceisio cyflwyno pethau. Harrison Lewis allan at McLean. Lewis a Davies yn cyfuno ymlaen tuag at Hywel Davies, ond eto Cai Edwards mor dda yn darllen y bas cyn iddo fe gyrraedd. Ac felly yn ymateb yn sydyn.
Aaron Williams. Yr eilydd. Yn rhoi McLean ar ei ben ôl. Allan at Hughes. Hughes, dwi'n wedi crwydro o'r asgell chwith na. Trwy gydol y prynawn. Ond gwaith ta eto gan Lewis i ddwyn y bêl. Mae Samson. Mae wedi parhau a'i rediad, ond methu cael gymaint â ni o ddylanwad ar y gêm, yr eilydd a Ben Samson. Ymlaen gan Roberts, so mae'n rhy bell o flaen. Pawb a 10 munud i'w chwarae. A clwb rygbi rhyngwladol Cymru yn erbyn yr Iwerddon. Di Sadwrn nesaf am 1:30, y cyfan yn fyw ar S4C. A gŵr newydd wrth y lliw. Ashwet dwi'n mynd lawr fan hyn, Emlyn sôn, fi'n credu yn byti fe'n cwyno. Yn siŵr ddim cramp neu rhywbeth o law. Mae wedi bod allan gyda anaf, fi'n credu yn ddiweddar, felly gobeithio bod yn oce fan hyn. Ydych chi'n weld, dwi ddim eisiau mynd off y cae. Mae'n gweithio di, dwi'n eisiau mynd, ond mae wedi gweithio mor anodd fel yn gael yn cae, a bawb arall chwarae teg i'r tîm cyfan, mae wedi gweithio mor anodd. A felly anlwcus ddim mynd i gol y flaen i gychwyn y gêm, ond ar ôl Cei Connah cael y gol cyntaf, maen nhw'n edrych, maen nhw wedi cael llwyth control o'r gêm cyfan. Yr ail gol na sydd wedi lladd pethau i'r tîm cartre. Torf 548 ac 1 ceiriau'n cyfri, a dim enw Julius yw e. Cafa pŵ, coca pŵ, bych chi'n meddwl bas? Dim syniad, sori. Un o'r ddau. Dyma'r ail gol i chi. Edwards yn cymerid yn mynd i'r cornel, ond credu wedyn nhw braidd yn siomedig o ran y postyn gyntaf yna, yn amddiffyn. Oedd y bêl dwi'n mewn braidd yn isel a na beth sydd angen y bêl gyntaf, ond wedyn ymosod yr ail bêl hefyd. Yna'r gol sydd wedi tawelu popeth yma yn yr ail hanner. A mae yna i lyddio. A Jack Ashford yn cael ei orfodi, y capten yn gadael y maes, a fe gafodd y cyfle gorau falle yn yr hanner cynta i'r tîm cartre, yr ergyd yna i'r rwyd ochr, yn cymryd i le Drew Banner. Ashwet wedi bod yn arbennig i fi. Wedi cael gêm really dda i Caerau Trelai heddi. Yn siomedig yn amlwg wedi heb cymerid y gol na bydd wedi bod falle'n gêm wahanol, ond wedi cael gêm arbennig yma. O'n i wastad yn meddwl ymlaen y gol gyntaf oedd yn mynd i fod yn allweddol bwysig heddiw, a fe ddath y gol, fe ddisgrifio ni fe fel yn erbyn rhediad y chwarae ar y pryd. Do, a ar ôl hynny mae Cei Connah wedi rhoi ei marc ar y gêm. O'n i'n sôn am Jack Ashford cael gêm dda iawn, o'n i'n sôn hefyd am Rhys Hughes, safon uwch na bawb arall ar y cae, edrych ar di Seintiau yn diddori i gael ei fewn. Ond hefyd mae angen meddwl am y chwaraewyr sydd efo Caerau hefyd, a ydy tîmau yn y Cymru Premier efo diddordeb o gweld y chwaraewyr sy'n chwarae i Caerau heddiw i chwarae iddyn nhw. Mae'n i ddim yn bell o pen y bont ar Barry. Mae'n rhaid bod, mae'r Barry wedi cael golwg reit dda ar Caerau Trelai yn colli iddyn nhw ar gicio'r smotyn gynharach yn y gysylltiaeth. Do, dyn ni Meta a Hwlffordd hefyd, so mae 4 tîm yn y de, a felly Llanelli nawr yn gofod yn edrych arno fi, ti ddim yn gwybod. So mae cyfle iddyn nhw i ddangos beth mae'n gwneud. A diddorol gweld bod mae Steve Jenkins, reolwr, oedd e'n reolwr ar y Barry yn yma heddiw. Dwi'n mynd yn adrodd nôl i Andy Legg na meidio. Redhead, bêl dros ben i Pŵl. Mae bêl yn tasgu heibio ni fan yn y gantri wrth i ni agosau at y 5 munud ola. A dyma Steve Jenkins yn cadw llygad. Wedi gweld digon. Welodd y digon o Caerau Trelai ar y prynawn hwnna. Pan gollon nhw yng Cwpan Cymru. 2-1 nath i orffen ar Barc Jenner, a McLean ar gic o'r smotyn allweddol i ennill.
pellter, chi weld y safon o'r chwaraewyr sy'n chwarae ar y cae yma. Digon o chwaraewyr ar y cae gallu chwarae yn y Cymru Premier. So dim bai ar Steve Jenkins i ddod i wylio'r gêm a gweld y safon sydd y gael. A chwaraewyr ifanc hefyd, os bydde ti'n Steve Jenkins, pa chwaraewr o Caerau Trelai bydde ti am weld efallai bydde'n gallu gwneud y cam lan? Mae cwpl ohonyn nhw, dwi'n credu, mae Jack Davies sydd wedi chwarae yn y Cymru Premier, ond iddi fi Jack Ashford sydd sireni heddiw iddyn nhw. Charlie Lewis yn diddorol a gall dde chwarae, Shepherd yn ôl bob sôn. A war y teg, mae Howell Davies di neud dda iawn fel rhif 9 sy'n gallu achosi problemau, ond Jack Ashford, Charlie Lewis a Red Head i fi. Samson a'r bas ymlaen, a mae'n y gyfle fan hyn i dynnu'r bêl nôl, a Davies cyfle gorau'r gêm i'r tîm cartre. Wel, Drew Banner creuodd y cyfle ar gyfer Howell Davies, ond rhaid rhoi canmoliaeth i George Radcliffe, yr arbediad yn gampus. Dyna tro cyntaf mae'n mynd siôl am ddiffyn Cei Connah. Andros y bêl dda gan Haben Samson, Drew yn pasio draw i Howell Davies, a just unrhyw cornel dwi'n credu agor allan o chwarae teg, George Radcliffe yn dda iawn. A ydy hynny'n cic o'r smotyn, ti'n meddwl, Dyl? So, sa'n siŵr, ti'n bod y pass dda, oedd y cyfle wedi dod, cic o'r gornel fan hyn nawr. Bêl yn cael ddifrifanu mewn gan Samson, dyma fe yr eilydd eto yn creu ongl i'w hunan. So, na di wneud 5 neu 10 munud diddorol iawn, sy'r gol na di mynd mewn. Wel, amser yn rhedeg mas i'r tîm cartre. A nawr mae gyda ni 2 bêl ar cael wrth i'r bêl. Hanner cyfle na'r bas ymlaen oedd gan Oliver Redhead, ond neb wedi gwneud y symudiad. Fe sonio ni fod y bêl wedi mynd dros ben y gantringen arach, oedd yn ôl dros y pennau ni fyna, sa'n fawr pwy sydd wedi cicio hwnna. Goliau Rhys Hughes yn y hanner cynta. A Noah Edwards, 10 munud mewn i'r ail hanner. Yn lladd gobeithio'n Caerau Trelai a'r brynhawn hanesyddol iddyn nhw. Camerau teledu yma am y tro cynta. Hughes. Allan am dafliad. Nawr, mae yna eilyddio fan hyn. Emlyn Lewis, pwy yw seren y gêm? Y person sydd ar hyn y bryd yn dod off y cae, Rhys Hughes. Yw'r ser yn y gêm heddiw a chwarae teg. Dechrau'r gol, do mewn teg at Giants, crymanu'r bêl rownd X, teg at yn y postyn pella, a mae jyst i sreni, mae fe'n fod yn safon llawer uwch na bawb arall ar y cae. Ond mae rhaid gweud Charlie Lewis, Jack Ashford a Ollie Redhead i cael fod yn chwaraewyr da iawn, a chwaraewyr cryf. Ond ie, Rhys Hughes yn safon uwch na bawb arall. Rhys Hughes yn heddiannol yn derbyn seren y gêm. A gol campus oedd hi hefyd wedi hanner awr y chwarae. Williams. Gwaith da gan yr eilydd. Trosedd a'r cic grydd wedi cael ei gymryd yn sydyn, y bêl hir ymlaen. Chwilio am Howell Davies, i thi allan am dafliad yn hwyr yn y gêm Caerau Trelai. Rhyw funud a hanner yn weddill yma. Ydyn nhw'n gallu cael gol gysur. Maen nhw yn heiddi rhywbeth allan o'r gêm hon. At y postyn pella. A Mariet yn bugeilio'r bêl-droed i Radcliffe. A bydd hwn wrth i fod Billy Painter, Emlyn Lewis yn ymuno gyda Lee John Dylan Blaine, Liam Williams drwodd, a Craig Harris yn drwodd i 4 ola.
Cwpan Cymru. Ydyn nhw'n gallu seriol fuddigoliaeth gyda gol o bellter Aaron Williams ar ergyd. Gan bod Dylan Blaen wedi gadael ni, allwn ni siarad nawr tu ôl i gefnau, Emlyn. Os bydde ti'n Dylan Blaen a Lee John, ble fydde dy goweithio di yn mynd nawr o ran y 4 ola, pwy fydde nhw yn dymuno cael? Fi'n siŵr taw Cameron United, ie? Ie, wrth gwrs, ie. Dwi'n credu mae Cei Connah a'r Seintiau, ti'n weld yr staff o'na, a'r profiad sydd efo ddau dîm. So, ie, wrth gwrs, i Cameron gatre, fi'n credu bydde nhw moyn. Ond fel nhw'n sôn, fi'n gwybod beth yw record nhw yn y gynghrair, ond mae fel nath Dil sôn, mae lot llawer y chwaraewyr. Bana ceisio dod o hyd i Hywel Davies a chwarae teg i Drew Bana ers iddo fe ddod i'r ca, chwaraewr 11 oed, wedi ymuno o ffynon taf yn Ionawr. Mae wedi creu argraff. Wedi cael effaith effaith yn y cwarter awr diwetha chwarae teg. Mae'r gêm wedi agor lan ty bach iddo fe. Ond ie, mae pobl yn blino, ond mae wedi cael effaith da chwarae teg. 4 munud sydd wedi cael ei ychwanegu ar ddiwedd y 90. 4 munud rhwng Cei Connah a lle yn 4 ola Cwpan Cymru. 8 tro yn olynol wedi cyrraedd yr 8 ola. A bel hir o'r cefn gan Pŵl ydy'n rhy bell ydy tu hwnt i Aaron Williams. Ond fe fydd y deiliad yn mynd yn aderus i mewn i'r 4 ola, ond bydden nhw'n gwybod bod tipyn yn dibynnu nawr ar y peli yn y bag bach. Ie, dwi'n credu bydd Craig Harris yn ebyn i pwynt yn gwybod pa tîm fydden nhw ddim eisiau chwarae yn erbyn, fi'n gwybod hynny. Mae hynny, mae hynny digon teg, bydd yn diddorol i weld beth fydd yn digwydd, a fydd penny poeth neu beidio fydd yn gwybod, Mike, ond ie, gen i weld, bydd yn diddorol i weld. A fe fydd y peli yn cael ei tynnu o'r het, nos Fercher, y 4/15, dyna beth i ni ar ddeall. Ac wrth gwrs bydd y gemau yn cael ei chwarae yng nghanol mis Mawrth. Bas ymlaen gan Caerau Trelai, ond eto Kai Edwards ar draws. A mae wedi bod yn ail hanner weddol gyffwrddus i'r amddiffyn, heblaw am y cyfle yna i Hywel Davies tuag at y diwedd. A bas ymlaen, a does dim cam sefyll yn erbyn Aaron Williams. Mae Jack Kenny yn y canol. Williams yn erbyn Shepherd. Shepherd yn sefyll i dir ar bel allan am gig gol. A mae Shepherd yn gwneud yn dda fan amlyn. Do, yn dda iawn chwarae teg. Aaron Williams yn asgellwr dda iawn, profiadol, cryf. Ac yn credu, mae Shepherd yn gwneud dda iawn. Gath ei cerdyn melyn yn y hanner cyntaf hefyd, a mae wedi gwneud dda iawn mae wedi chwarae yn erbyn Durant, wedi chwarae yn erbyn Williams a Bratley. A mae fe dal wedi gwneud hynny efo llawer barch. Wel, Emlyn Lewis wedi ymuno ni'n ddiolchgar i ti am dy gwmni a pob dymuniadau ti am weddill y tymor gyda Western Supermare. Pethau mynd yn dda, 8fed ar hyn o bryd, jyst tu allan i'r gemau ail gyfle. Ti'n gapten ar y tîm, cytundeb newydd, pethau mynd yn dda? Pethau mynd yn dda iawn chwarae teg, diolch fawr Mike. Ie, dyn ni'n mwynhau rhywbeth gwahanol, ond ie, dwi'n mwynhau, mae'r clwb ni'n dda iawn a dyn ni'n gobeithio fod yn y seithfed ucha a mynd mewn i'r play-offs. Dyma Pŵl yn ceisio coroni pethau ond chwarae teg i Redhead. Fe sydd yn ôl i rwystro. Mae'n mynd i fod yn gic gornel hwyr ar ddiwedd y gêm. Gêm lle mae Cei Connah yn heiddiannol yn mynd drodd i'r 4 ola. Ond perfformiad da a ddawol gan Caerau Trelai. Shepherd, gan y foli! Oedd hi ar y bar gan Dan Roberts. Wel, dalodd hwnna'n berffaith Dan Roberts. Mor anlwcus ddim i ychwanegu'r trydydd yn yr eiliadau ola. Y gic gornel at y postyn pella. Beth am hon, Emlyn Lewis? Chwip ergyd, dwi'n gwybod lle nath ei ddod o. Eto'r ail bel, foli. 2 bloc, 3 bloc, a mewn i 2 X fan yna. A chwiban ola wedi cael ei chwythu gan Bryn Markham Jones. Seren y gêm yw Rhys Hughes. Billy Painter wrth i fodd. Hughes yn rhoi Cei Connah ar y blaen.
wedi hanner awr o chwarae, chwipo ergyd yn mynd oddi ar y postyn, ac yna Noah Edwards yn ennill cic rydd ac yn ymateb yn effeithiol yn y cwrt cosbi, ergyd trodd dde eto oddi ar y postyn. Perfformiad addawol iawn gan Caerau Trelai, rhai dweud hynny, ond y sgôr terfynol, Caerau Trelai dim, Cei Connah sy'n drodd i'r 4 ola, 2 iddyn nhw, lawr â ni a Sioned. Well, Rhys, congratulations. You're through to the semi-finals. What did you make of it out there this afternoon? Yeah, it's obviously difficult coming here. It's a big game for them and obviously a big game for us. But pitch was difficult, but we knew we had to play the conditions. And I thought first 10-15 we were a bit, but then after that I thought we'd done really well to play the conditions and then come away with a 2-0 win. Talk us through the goal from yourself. It was quite the goal. And how important was it to get the goal when you did and to get the first one? Yeah, definitely. I think I was happy with the goal. I think it's really important to get the first goal when you come place like this, because you know it's momentum. And if they would have got the first goal, they would have built up momentum. But yeah, really happy to get the first goal and then get the second in the second half through Noah. Of course, you're used to playing at some immaculate grounds from your time at Tranmere. Talk to us about what it was like playing on this pitch today. It's not a carpet, I'd say that. It's not perfect, but this makes football, doesn't it? You know, you can't play on brilliant pitches every week, so it's nice to do something different and play on a pitch like this. And look, the semi-finals. Wait, just how much does it mean to Connor's Quay? Because you've got a massive opportunity now to win some silverware. Yeah, obviously they won it last season when I weren't here, so I'd love to add that to myself. So yeah, hopefully whoever we get in the draw, we'll give it our best shot and hopefully get to the final and see what we can do. Rhys, appreciate your time. Well done. Thank you very much. Cheers, Rhys. Diolch i Rhys Hughes am y sgwrs ac am y sioe fan hyn yng Caerau Trelai. Tipyn o berfformiad, Dylan Blaen di camu lawr o'r pwynt sylwebu i ymuno dy fi. Mae'n rhaid bod Tranmere yn dîm da, bod nhw'n curoddau rhywun fel Rhys Hughes. Mae'n chwarae'r arbennig yn ydy, a fe sydd wedi bod y gwahaniaeth rhwng y tîm oedd heddi. Ni goffa gweud o'n y gol gyntaf yna. Ti bod oedd Caerau Trelai yn chwarae mor dda, dechrau'r gêm, a wedyn ti bod dath yr un cyfle, yna hanner gyfle oedd e. Just tu allan y cwrt cosbi a gofyn o just rhwng y ddau am ddiffynnar a wedyn, mae'n gol arbennig yn ydy, a na beth oedd y gwahaniaeth yn y hanner gyntaf yna. 10 gol yn y gynghrair, un arall yn y cwpan. Bydde 12 da fe yn y gynghrair, ond y goliau sgoredd yn efo Bala yn y niwl, gysyn dyn nhw'n cyfri. Chos gath y gêm i canslo yn anffodus. Mae'n diddorol clywed chi gyd yn sôn am y gwahaniaeth yna yn y ddau cwrt cosbi. Na le mae'r, wel, dim gwahaniaeth, ond na le mae'r chwaraewyr mawr yn disgleirio am hynny. Ie, a nathon ni sôn cyn y gêm yn y fen, wedi pan mae'r ymodau fel hyn, ond nath y ddau dîm traware bach o PêL-DROED i fod yn teg, ond o'n ni'n gwybod yn y ddau cwrt cosbi oedd y gêm yma yn mynd i fod mor allweddol, a yn yr ymosod oedd gan Cei Connah bach mwy na Caerau Trelai heddi. Dych chi'n clywed gan reolwr Cei Connah nesaf, maen nhw'n drodd i'r 4 ola, mae Billy Painter gyda Sioned. Billy, we spoke before the game. On paper, this could have potentially been quite a tricky fixture for Connor's Quay. It ended up being a comfortable afternoon. What did you make of it all? Yeah, we made it comfortable because how we played. We managed the conditions better. We knew straight away when the lads walked out before the kick-off. Get used to it. Get used to the surroundings. We know the opposition. We're a good team. For me, the pitch for them lets them down because they play some really good football, some good patterns of play. So we just played in the areas where we had to turn them at times and get runners in around their box. It felt like the kind of game, not much between the two sides at times, but it was your quality in the final third that was the difference in the end. Again, we get the quality, get our lads up in around their defensive third, so in around their box, and that's where we can try and get our quality. But I think the game changed with a bit of quality from Rhys. He's got that in him. But for me, Noah was magnificent today. Someone who wanted to get the game by the scruff of the neck. In the middle of the pitch, you know, the footing is a bit slippy, but he was the one really driving us forward. Got us into the second goal, and he even got one himself. We'll all be keeping an eye on the draw to come in the next couple of days, Billy. Might be an obvious question, but who do you fancy or who do you want to avoid? Well, anyone really. At home would be nice. I say that it was a challenge today on grass. Shows that, you know, the difference from playing on astroturf to grass. But yeah, I'm just hoping to try and get warm now. It's freezing. And finally, a good reaction to the result from last week as well, Billy. How pleased are you with that? Yeah, positive. I thought last week we played really well. You know, 20 odd chances, but it's the results at the end of the day.
Yeah, we have to bounce back. Billy, I'll let you go. Warm up. Thank you very much. Diolch. Y fant o fe, Billy Painter. Un ergyd iddo fe, ddim moyn gêm gatre yn y 4 ola, maen nhw'n chwarae'r gei yn neutral, felly dyw hwnna ddim yn mynd i ddigwydd. A dyma hi, fel hyn mai, 2 o uwch gynghrair Cymru, 2 o gynghrair y de. Fel mai o ran y 4 ola. Cei Connah y Cei Connah, nhw'n cwrdd yn rownd derfynol, llynedd Cei Connah yn mynd â hi, Llanelli, Cambrian United. Billy Painter fyna, yn canmol Noah Edwards, gyda ni weld i golau o'r ail hanner. Mae fe'n chwaraewr da, yn gyson, ni wedi gael am tymhorau ar ôl tymor nawr, yn just creu gymaint yn ganol cae. Do, ie. Gath e'r gol yn amlwg oedd y gol yn holl bwysig. Credu gallen nhw amddiffyn nhw'n bach yn well ar y postyn gyntaf na, ond Noah Edwards, mae bobman yn dia, mae wrth ymyl ar ail bel na, cael y cyffordd yna, ond beth oedd yn mor dda gan Edwards, o'n i'n teimlo heddi, oedd e just lan a lawr, a oedd cwbl o ergydion gyda Caerau Trelai fan hyn o flaen ni, a fe wedd yna i amddiffyn hefyd, a mae lan a lawr, mae'n chwaraewr allweddol i Cei Connah. Ie'r teulu yno, caen yr amddiffyn hefyd. Mwy o ymateb nawr cyn i fforweliad â chi nôl yn i at Sioned. Dean, unfortunately, one of those days it wasn't meant to be in the end, but I can imagine you must be a very, very proud manager stood here right now. Yeah, definitely. I think the boys worked really hard. I'm sure the community are really proud of their efforts today. It wasn't to be. We had our moments within the game. We had a couple of good chances early on. We started the game really well. And I think it just shows the levels and that little bit of quality, 2 really well-taken finishes with a difference really on the day. We had an opportunity with about 10 minutes to go. We score that and it's a different 10 minutes. But look, I think if people were come to watch today, we're good value. And look, I wouldn't have said there was much difference if from someone who hasn't seen us play that they're the Welsh League team, Welsh Prem team, and we're not. So look, I'm really proud of all of the efforts of the boys today, and look, they should be proud. And this is something that they need to aspire to and work towards, you know. And these opportunities then will be there for them. Like, we got a lot of quality players around, so we're doing things the right way, and we just got to build on these experiences and learn from them and then come again. Yeah, how valuable has this Welsh Cup campaign been to you and the team and the club as a whole? Oh, it's been amazing. Even the build-up this week and just everyone getting behind, and it's really good, shined a good light on the community and things. And for us as a club, we're continuing to develop. We've got a young team. There's still plenty of growth in there, and a little bit of experience from days like today where you go to the wire and it maybe doesn't go your way. Those experiences are going to help them going forward. You know, our average age of our team is 21, so the future's bright for us if we just keep doing things the right way, and I'm just really proud of their effort today. Well, Dean, appreciate your time, and thank you so much for the warm welcome that we've had here today. We've loved it. Diolch. Thank you. Dwi'n siŵr am y warm, chwaith, Sioned, ond na fo'r croeso wedi bod yn gynnes dros ben. Oedd na gyfle hwyr i Caerau Trelai hefyd, a falle o'n yn crynhoi y prynhawn iddyn nhw. Chwarae'n dda, ond ddim coet yn gallu bygwth ddigon. Ie, oedd hwn yn cyfle arbennig i Hywel Davies yn jyst yn troi fysa fe wedi, bydd e'n edrych nôl ar hwn fi'n credu, a bydde hwnnw wedi gwneud yn 5 munud diddorol i orffen y gêm, a Radcliffe yn neud yn arbennig, dod allan a neud un yn fawr a neud yr arbediad. Hywel Davies wedi cael gêm arbennig hefyd. Anheg falle cofio fe am y cyfle na, achos gath e 90 munud, gwych. Oedd e'n gwych, ie. Ti'n bod, oedd yn anodd i fe yn erbyn y 2 amddiffynwr Cefn i Cei Connah, ond oedd e'n arbennig, oedd e'n rhoi gorff yn beth i lle, a dwi ddim yn aml yn ware fel rhif 9, felly gath e gêm arbennig, jyst yn siomedig bod e, felly dim wedi cymeriad yr cyfle ola yna. Wedi bod yn blaen da, penwythnos da, Llanelli ar y brig yn y de, yn y 4 ola hefyd, ni'n gofyn i pawb arall, pwy chi moyn yn y 4 ola? A ni jyst yn hapus i fod yna. Ateb da, yn wythnosau mawr i ddod i chi nawr. Ydy, mae'n mynd i fod yn mae gorffen y tymor yn enfawr, felly bwysig iawn bod ni'n cadw fynd. Dylan, diolch yn fawr iawn am y cwmni. Diolch i chi am y cwmni hefyd. Lawr i'r 4 ola yng Cwpan Cymru. Eich o bwyntiau ar sgorio nos fori ar S4C. Ta-ra.